daamid ja härrad, poistrikud, teie kõrvatesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Allan. Tšau. Ja Ragnar. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 267. Alustame nagu sellest kõige olulisemast. Allan, palun ütle, miks olid eelmises episoodis nii vaikne? Sellepärast, et minu Windows update oli millegi pärast tõmmanud mikrofoni volüümi kuskilt siis Windowsi enda settingutest maha 20% peale. Ja see juhtus üks päev veel, kui ma selle juba korda sain, tuli uus update, siis ma läksin uuesti vaatama igaks juhuks ja see oli jälle tõmmatud maha. See on hea. Ja, aga täna ma loodan, et selles saates nüüd on see volüüm on okei. Ragnar on ütles, et väga vali olen. Sa olid eelmine kord ka vali tegelikult. See on pigem positiivne, ma arvan. Aga noh, mul on ka üks uuendus tulemata siin. Peaks olema restaurant arvutile teinud. Ehk siis vaatame, äkki hakkab mul ka nussima siin helidega. Kuidas palun? Kuidas? Nussima helidega, kus oli midagi aru saamatud. Okei. Sõna kasutus, Ragnar, kuidas sa räägid? Kuidas sa räägid? See on kindlasti esmakordne sõna kasutus. Jah. Minu või teie suust. Kule. Selle podcasti 266 saate. Kuule, mõtle nüüd ise, mingid lapsed äkki kuulavad. Ja siis sina ropendad siin. No... Suhteliselt inetu, ma ütleks seda väga väga inetu on see, väga paha. Sellised on koronaajastu sõnad. Sa oled frustreeritud lihtsalt, et sa pead kodus olema ja... Ei, ma ei pea kodus olema, ma pole tööd lihtsalt. Ja kodus ei pea, sest välja saab ju minna selle, mis keegi keele, aga tööle ei saa minna. Jah, seda ka. Aitäh, Eesti valitsus. Thanks for nothing, bastards. Noh, vähemalt sa oled elus ja terve. Jah. Noh, veel jah. Väga, väga positiivne maailma vaade. Sa kõlasid praegult niimoodi, nagu sa hakkaksid endale midagi tegema. Ma ei tea, mul saab Losti rewatch jääb läbi varsti, et... Et peabki hakkama tegema endale, jah. Et natuke leevendada seda muserdavat alatooni, siis liigume kommentaaride juurde ja eelmises episoodis, kus juures jäi kahe silma vahele selline asi, et meile tegelikult jõudis e-mailile, e-maili aadressile podcast@level1.ee üks kiri Hendriku poolt ja Hendrik kirjutab järgmiselt. Hei poisid, nagu alati oli väga hea saade. Alustasin ise ka Unchartedi Collectioni läbimängimist, sest see oli juba mingi eelmise PS Plusiga saadud ja kuna nüüd neljas osa ka PS Plusiga, siis arvasin, et õige aeg kõik läbi teha. Olen nõus, et esimene osa võib natuke eemale peletada, kuid kuna oli nii teilt kui ka mujalt kuulnud, et teine väga hea ja mängisin edasi ja ausalt öeldes oleks nõus teise osa eest isegi 70 euri maksma, sest see lihtsalt nii hea. Olen küll alles 8. chapteri juures, ma eeldan, et nüüd siis tundub kaugemal, kuid ilmselt järgmise podcast ajaks olen selle läbi teinud. No näed siis, tõenäoliselt on nüüd see terve mäng läbi. Assassin's Creed Valhalla kohta ei oska ma väga midagi arvata. Tundub äge ja ma ei mõista selle kohta räägitavat kriitikat. Lisaks saaks küsida ka teie arvamust, et kas osta Switch või Switch Lite, tootke ikka kvaliteeti edasi. Aitäh Hendrik, selle kohta, et kas Switch või Switch Lite, ma arvan, et kõige paremini vastab meie Switch Lite'i video, kus ma siis räägin, et mis need erinevused on ja millisel nagu põhjusel ühte teisele eelistada. See on, tegelikult on seda väga raske soovitada niimoodi, et see kõik sõltub eelistustest ikkagi. Et pigem ma vaata video ära ja siis saad teada, et saad otsuse langetada. Ma arvan, et see on piisavalt lihtne. See ei ole eriti pikk video, see on mingi selline hea 6 minutit. Aga ei, tore, et e-maile saadatakse podcast@level1.ee ja ma nüüd üritan jälle tihemini vaadata sinna. Kuna vaata nii hästi arva tekib neid sinna, siis eriti nüüd, kui aeg on ainult sotsiaalne konstrukt ja mitte kunagi enam sa ei tea, mis päev on ja mis kell on, siis vahel jääb see nagu vaatamata see podcast või postkast seal.
mul on pigem juba iga nädal tekib see moment, et avastad jälle, et jälle täna on salvestamise päev. Alles oli. Ja ma olin päeval ühel hetkel veendunud, et täna on esmaspäev näiteks. See on mõistlik. No jah, see on päevad muutuvad nagu it's all a blur. It's all a blur. No, muidugi saab nüüd kaubanduskeskustes ka käia, siis saad enda elu vaheldusrikkamaks teha. Trennis saab ka kuni 10 inimest, kui sa 11 saad, siis ilmselt teed ukse taha. Siis on nukker, jah. Kinna ei saa. Saab tegelikult vist mingi nii palju autokinnas. Nii kolm tükki on. Neli vist või? Ronin. Mis on neljas? Kaks on... Maare... Siis on Apollo laulukal ja Tartu elektriteater. Ja Saku Suurelis on midagi. Suurelis on ka veel või? Okei. Jaa, seal tehti läbi juba meedias, oli pildid ka igat pidi, et... Ma ei tea, kes seal hakkab näitama selle mõttes. Ma olen erinevad ettevõtted, mis iganes midagi seal teevad, aga ei tea täpselt. Okei. Jaa. Selged pildid. Liigume edasi Discordi Rally 007 kirjutas, et millest ja kellest veel puudust tunnen on Kemo, Turniir ja Martin. Äkki annad ühe nendest tagasi tuua. Comeback oleks real. Annad ühe nendest tagasi tuua. Ja siis Kadri lisas sellele, et jaa, Kemo, Turniir oli äge, pooldan ka selle tagasi toomist. Sellega seoses ehk järgmisel nädalal. Peaaegu oleks sel nädalal isegi tagasi tuleku teinud see Kemo turniir, aga läks nagu ta läks. Nii et Tom ära vea meid alt. Tõepoolest, jah. On mida ootata. Ja YouTube'i jäi ka, kus juures üks kommentaar. Running Otakon kirjutas. Lisaks oma PlayStation 1 mälestuste hulgas Siphon Filter esimese osa sulgudes järjed 2 ja 3 enam nii ei köitnud. Mis oli huvitav kolmandas isikus tulistamismäng ja nägi ikka omal ajal väga uuenduslike mehaanikatega mäng. Huvitav, et sellele seeriale pole viimase 10 jooksul järge tehtud. MGS1 ei tahaks pikemalt rääkida, kuna see meeldis oma loo ja rohkete võimaluste poolest nii väga, et korra või paar sai ka haigust teeseldud ja nii vaba päev korralikult ära sisustatud. Lõpetuseks mainiks kultussarjate X-Files mängu, mis sarja suure austena oli ka mänguna väga hea ja oi, kuidas seal see erinevad võimalusi ja valikuid proovitud, et vaadata, kuidas see kuhu lugu välja jõuab. Minu jaoks oli selle mängu juures üks olulisemaid asju see, et seal olid päris seriaalist näitlejad ja full motion video. Mängi, mida mainida oleks palju, aga ega kõike ei jõua kirja panna. NB tahaks mainida, et Allan on kuradi hea jutuga, põhjendab hästi ja sisukalt ning paneb sellega ennast kuulama. Aitäh. Kui ta nii vaikne pole, siis jah. Yeah. Sten, ma tahaksin parandada. Tegelikult oli kaks kommentaari. Jaa, ma jõudsin ka sinna, et teine kommentaar oli Jaan Mae poolt, kes ütles, et ülemist prillidega tüüpi on keeruline tõsiselt võtta. Olgu mainitud, et ülemine prillidega tüüp oli selles kontekstis Ragnar. Jah, ma kahju. Mis vaatan selle peale öelda? See minu mees sa tahtsid selle põhkuda väga palju öelda. Jah, ma tahtsin igasugus aukudesse saata, aga tõenäoliselt võibolla see kommentaar tuli siis sellest Resident Evil'i jutust, ma arvan. Et teie ütlesite, või noh, Sten ütles, et see on halb ja rämps film ja ma kaitsesin seda. Et see on tegelikult hea film umbes nimelt. Võibolla see on sellest, et ma loodan, et Jaan Mae siis nüüd uue saate val kommenteerib ka, et kas tal on midagi seoses Resident Evil'iga või midagi minu isiku vastu. Kui minu isiku vastu on, siis uks on seal, et... Ragnar, sa ei saa niimoodi öelda. Lihtsalt sa pead ütlema seda, et vaata kõigile inimestele sa ei saa meeldida. Ma ei tahagi. Võta seda kui lihtsalt, et sa lihtsalt ei meeldi kellelegi. Nii on. Üle on karm. Mitte kellelegi ei meeldi. Sa ei meeldi mitte kellelegi. See veits nagu eskaleerus vahel. Üks inimene ütles tolle. Sa ei meeldi mulle mingi. Mitte keegi armasta mind. Ragnar, sa pead sellega leppima, et sa oled põhimõtteliselt, sa oled Hitler. Et jah, et ma Jaak Maele, vabandus, Jaan Maele ei meeldi. Jaak Maele, aga see näed, et äkki see Jaak Maele ka ei meeldi. Jah, kuna Allan ütles, et tegelikult see ei meeldi kellelegi, siis see laieneb ka Jaak Maele. Jah, tõsi. Mis Jaak Maest laanud, et see on? Kodus. Päevitab. Kiire kugeldus, Jaak Mae
kroonika. Mõtlesin, et Jaak Mae kodus. Paneb pojale lihtsalt nime aastal 28. Okei, okay, see vist. Jaak Mae 2020. Jaak Mae suusatas teise naisega libedale teele. Oi. Jaak Mae, tippsuusataja aastal 2016. Tänavu märtsis jäi ära igatahes Jaak Mae karikas, mis oleks tähistanud enda 20. sünnipäeva. Ta müüs 2009. augustis suuskit mobiili arvet tasuda. No, miks väidab mitte? Kroonika, nii et... Kroonika võib, võib selle kõike väita, kroonika võib selle öelda, et see mitte kellelegi ei meeldi ka. Jaa, siis te peab küll tüsi olema. Ei tea. Kroonikas ütleb järelikult see on tüsi. Jaa, Anu Saagim ütleb selle nii. Aga ei, ma loodan, et Jaan Mae selgitab oma kommentaari järgmises, järgmises saates ja siis ma olen valmis sind väga kiiresti erinevatesse kohtadesse saata. Ma olen valmis sind elimineerima. See on kuidagi sõike väga, väga otsekohene ähvardus. Ma saadan siin igasse auku. Selge, need olid kommentaarid sel nädalal, kuna me oleme juba selliste ähvarduste lainel, siis räägiks videomängudest ja üks videomäng, millest mina tahaks rääkida, on värskelt meieni jõudnud, ehk siis 19. mail ilmunud Mafia 2 Definitive Edition. No nii. Oota, esimene ilmus, minu originaalis ilmus Mafia 2 ju 2010 hapis ikka, august, august 2010. Ütleme, et on suuke tore nostalgiline laine rullusele minu, kui ma seda natuke aega mängisin, tulid meelde kõik need ägedad, huvitavad mehaanikad, mis nagu selles mängus on. Osad on täiesti mõtetud ala sellised klassikalised asjad, et paned peldikus tulesid põlema ja kustu ja lased vett peale ja kraanikausest tuleb vett, et tegelikult see ei anna sulle mitte midagi. Ja siis samas osad on sellised huvitavad, nagu näiteks oli poodide röövimine tegelikult. Said ju ükskõik millisesse poodi minna ja siis seal relva välja võtta ja müüjat ähvardada ja siis ta andis sulle raha ja omal ajal sai nagu nende mehaanikatega hästi palju mängitud. Üleüldiselt ühesõnaga Definitive Edition tegemist on siis nii-öelda remastered versiooniga, uuendatud graafika natukene, sellised paremad tekstuurid. Mängituses mitte midagi ei ole muutunud, komplektis on lihtsalt kõik need DLC-d ja muud lisad värgid kaasas, mis seal aja jooksul ilmusid. Mingi, ma ei mäleta, 2 või 3 mingit juppi peaks olema. Ma mäletan, et üks oli asi, mida ma rämedalt tahtsin mängida, aga milleni ma kunagi jõudnud, oli see Joe lugu, mis ta vahepeal, millega tema tegeles vahepeal siis, kui Vito oli vanglas. Aa, see oli eraldi nii-öelda. Jah. Ja, ma ei teadnud. Vahe vaatame selle sisu sinna. Ja aga see on nagu igates, nagu ta näeb päris kena välja, et sa näed muidugi neid teatud kitsas kohti, et osasid asju sul ei ole võimalik lihtsalt nagu nii-öelda kaasajastada teatud elemente seal, aga muidu on nagu sõike hästi tore ja kena, tore muidugi sellises mõttes, et mitte nagu selles, noh, maffia elu vägivaldses võtmes, aga lihtsalt, et tore on näha sõikest videomängu enda nii-öelda kõige ma ütlen nooras põhjast, see on kredi 10 aastat vana, aga noh. Oma 20-ndatest. 20. Põhimõtteliselt, jah. Oma 20-ndatest. See on hästi naljakas on see, et ma mängisin seda mängu küll, noh, mingi aasta hiljem, kui ta küll välja ilmus, aga aga absoluutselt ei mäleta mitte midagi. Ma mäletan seda, et sa vist kuskil läksid kuhugi korterisse. Ma ei tea, sa vist olid vangist välja saanud või midagi siukest ja sellega nagu minu asi piirdub. Tuli Vietnami sõjast tagasi või Vietnami? Ei. Maailmasõjast tuled ikka, jah. Võitled Itaalias Mussolini sõduritega kohe esimeses tseenis. Et ta nagu selles mõttes algab veitses nimelt üllatavalt mitte maffialikult, et sa oled kuskil lihtsalt teises maailmasõjas, et on nagu selline kolmand isiku vaates action tulistamine tol hetkel täiesti. Aga sinna hiljem tekib mingi selliseid muid elementi ka, siis kogu see avatud maailma poolt tutvustatud need sõitmismissioonid ja hiilimised on seal vahepeal. Ja siis saad Playboy ajakirju koguda.
Nice. Mm-hmm. Aga huvitav on siis see, et Mafia 2 sai põhimõtteliselt röövida kõiki poode, mis sa leidsid. Põhimõtteliselt küll, jah. Läksid sisse, said raha sealt ja kas riided sai pärast seda ka või? Minu meelest ei, minu meelest oli ainult rahaga, siis teatud aja pidid siis seda poodi vältima, aga naljakale kombel sa said pärast sinna tagasi minna ja siis jätkata ostmist nii-öelda. Mm-hmm. Aga ikkagi siis mingi Red Dead Redemption 2 tuleb mingi 8-9 aastat hiljem välja ja sa kogu mängu peale saad röövida ainult mingid paari poodi, kus on see scripted event sees. Mm. Okay. Ja see ei ole ka tihti peale röövimine, et see on veid muidugi veider, et vaata kui palju poode tegelikult oli Red Dead 2, miks me ei saanud suvaliselt röövida neid. Ma ei saanud minna baari ja röövida baari kassatühjaks või ma ei saanud minna riiete poodi ja röövida riideid. Aga omelikult 10 sai seda teha juba. Mm. Jah, osad asjad nagu on nii-öelda enda ajast ees ja osad nagu mitte nii väga. Näiteks Mafia 2 puhul sa saad rääkida sellest, et see on hästi palju seda nii-öelda 2010-ndate algus sellist fiili, nagu mängudes oli, et need iga nii-öelda maija sisenemine on kiire laadimisaken, et sa ei saavad lihtsalt ust lahti teha ja siis nii-öelda maailma avastama minna, et sa pead kõigepealt musta ekraani vaatama ja siis ta teleportib selle, kes sul kaasas olnud, selle tüübi teleportib jälle su nina ette ja siis minnaks edasi nii, nagu ei oleks mitte midagi juhtu. See on ilmselt mingid tehnilised põhjused ka, et mingid videokaardi, need videomälu mahud ja mis iganes. Mm. Aga see on nagu kõik, see on nagu selline veider ajastu selles mõttes, et kõik nagu hästi paljud sellised mängud, just nagu sellised kolmand isiku vaates tulistamine, nagu veidralt selline sarnane üks teisega. On küll kus juures. Ja see liikumine ja no, ma ei tea, seda on nagu raske nagu sõnadesse panna, aga kõik läheb kuidagi sinna samasse auku. Aga see oli ju tegelikult, kui sa mõtled, siis 2010 minu meest olid analoogsed mängud, olid suht kõik populaarsed ju. Mm-hmm. See GTA 4 oli väljas või? Oli 2008? GTA 4 oli isegi varem, aga no ma mõtlen, et noh, Gears of War ja siuksed asjad ka ju, et no selles mõttes jah, nagu third person shooter, et polkond. Mm-hmm. See oli väga hea aeg third person shooter, et ole, oli küll. GTA 4 28, 2 aastat varem. Et. Mm-hmm. No ikkagi see suht mehaanika, see oli suht sama. Et mm-hmm. Mafia 2 on ju ka tegelikult see võimalus, et sa saad nii-öelda seda simulatsioonilikumat autojuhitavast valida menüüst, aga seal, noh, ja seal ongi just see teema, et sa saad seda valida, et sul ei ole see nii-öelda peale sunnitud nagu GTA 4 on, mis minu silmis teeb Mafia 2 paremaks mänguks. No Mafia 2 oli igate pidi parem mäng. Ragnar? Aga mis see simulatsioonilik tähendab siis? Et no, et vaata, et see on realistlikul pööramine on autol. Ja, et mingi keike vahetama. Niigi raske auto ujub seal mööda teed. Mm-hmm. Ei, aga jah. Mulle meeldib see avatud maailm tundub nagu kuidagi üllatavalt elav. Jah. Yeah. See tundub nagu selline päris. Nii päris, kui saab tunduda. Ma sõitsin enne... Sõitsin enne ühest punktist teise, sõitsin mingit missiooni tegema ja siis kuna sa alustad talvel, kõik kohad on lumised ja siis lampi vaatasin kõrvale ja siis üks tüüp parasegu käib libastus ja käis perseli. Jaa, seda ma mäletan. See oli pull. Mm-hmm. Kas Mafia oli see seeria, kus sai autol bensiin ka otsa? Esimeses vist sai või? Teises ma ei mäleta. Teises minust ka ei ole, jah. Okay. Aga küll on seal see teema, et sa... No sa ei pea, aga on nagu suuke rangel soovituslik jälgida seda kiiruspiiranguid. Mm-hmm. Sellepärast, kui sa nagu kiirust ületad, siis... Kui sa politsei peale saatud, siis nad hakkavad siin tagajama, jah. See oli esimeses ka, ma mäletan, et see mulle nagu tegelikult täiega meeldis, et see oligi siuke väga nagu palju realistlikum. Mm. Ja GTA-s võiks samamoodi olla, et politsei hakkab siin kiirus ületamise pärast taga ajama. Mm-hmm. Seal nad hakkavad mudel põhjustel. Võrva ära tegema. Mm. Ei, sa ei, GTA-s sa ei pea massi võrva ära tegema, sa lihtsalt tonksad õrnalt politseiniku autot, et sa oled kohe nagu mingi Mafias kas Mafias mitte seda ka ei olnud, kui sa relva välja võtsid ja politsei nägi seda, siis ta hakkas samamoodi sind taga ajama. GTA-s minu mees sa võid ükskõik, mis relvaga ringi osta, mitte midagi ei tehta.
Ma ei mäleta, peab testima. See on jah. Mafia 2, ma ei teagi. Aga Mafia 2 suhtes, et kui see on olemas juba endal Steamis, siis saab selle tasuta Definitive Edition. Mm-hmm. Kolmega on täpselt sama. Kolmega sa saad igal pool, et konsoolide peal ka ma enne just testisin, tõmbasin mõlemad alla, tõmbasin Mafia 2 ja Mafia 3 korraga alla ja siis panin Mafia 3 korraks tööle. Mm-hmm. Mäletan, milline ta enne välja nägi, tahaks öelda, et ilus on näeb välja see, mis mul ekraanilt vastu vaatas, aga samas nagu kohati ka mitte nii ilus, ma ei tea, Mafia 3 on selline veider mäng. Mm-hmm. Ma ei tea, ma mängisin teda 11 tundi, ma vaatasin kokku, aga ma ei tea kaugel, mis sa jõudsin selle stooriga. Et... Mängisin kolme läbi ja kõik need DLC-d läbi ja vihkasin ennast ja vihkasin igat minutit, aga samas nagu kõike kohutavam ka ei olnud. Aga Mafia 2 on raudselt parem ja siis pärast räägin Mafiast ka veel. Rääkides mängudest, mis on nagu sellised mitte kõige halvemad, aga samas ka mitte nii head, proovisin Nintendo Switchilt Elder Scrolls Bladesi. See on siis tasuta mobiilimäng, mis ilmus juba eelmisel aastal meeld on telefonide peal. Ja mina mängisin seda ka. Ja on siuke nagu jah. Teed enda tegelase valmis, need tuntud rassid, saad mööda koopaid, vaikselt natukene ringi liikuda, trollidele, kollidele, molli enda mõõgaga. Iga kaklus on selline kuidagi välja venitatud, et sa pead nagu niimoodi hoidma seda nuppu ja siis ühel hetkel ta virutab vastasele ja siis on võimalus blokkida ja ma ei tea, see on kuidagi selline, noh, klassikaline Elder Scrolls on see, et sa lähed kohe nina alla ja vihid nii palju, kui sul nagu torus tuleb ja kui läheb pekki, siis läheb pekki, aga siin on lihtsalt see, et sa nagu ootad, hoiad seal ja siis ja siis võidad ja lähed edasi ja teed enda dungeon ära, vahepeal saad mingid asju koguda ja mingid potte lõhkuda ja ma ei tea, sa ju mingid linna vist aidata ka. Ja sul on mingi pisikene mingi keskus ja siis kõik praegu, kui sa alustad, siis kõik on nagu nii-öelda varemetes, sest seal on mingi hävitustöö üle käinud ja siis kogud mingid asju ja täidad missioon ja siis saad järgjärgult linna üles ehitada. Mm-hmm. Aga see näeb, ta on selline, ma ei tea, selline veits iga, veits puine, näeb kole välja, pigem kole välja. Et Switchi peal on olemas ka ju Skyrim, et ainuke asi, mis Bladesiga kasuks räägib, on see, et ta on tasuta, et kui sa tahad mingit hästi kiiret sellist Elder Scrollsi mekki suhu, siis võib-olla nagu selles suhtes ta aitab. Mm-hmm. Palju Switchi peal praegu üldse Skyrim maksab? 60 euri. Tõenäoliselt Switchi peal. Skyrim maksab üldse kuskil igal pool ju. Ei ole, Xboxile ja PlayStation 4-le on plaadi versioon vist mingi 16 euri. No plaadi versioon, jah. No mõtlen digitaalselt. Digitaalselt, jah. Digitaalne kõige odavam hind on 2,40. Mm-hmm. See on siis kuskilt hallilt turult, või? Ei, see on... ei, ametlik. Ametlik hallilt turuk. Ametlik hallilt turuk, jah. Vaata. Ragnar, sa seda Definitive Editionit oled mänginud Skyrimist muidu, või? Ei, ainult seda kõige tavapärasemat versioon. Skyrim Special Edition Xboxi peal praegu näiteks $40 näitab mul. Püha laevas. Ikka päris No selles mõttes, et kui sul on selline mäng, mis müüb ka 9 aastat hiljem, siis miks mitte? See on tegelikult täiesti müstika, kui nii mõelda. Mm. Kui paljud teist nagu Skyrim läbi tegid oma ajal üldse? Mul ei kaks missiooni puudu. Mina tegin täitsa läbi. Nagu story ja need lisapakid ka või? See mingi Dawn Guard? Ei, selles suhtes, et mina võisin selle launchi, või no mitte launchi peab, ma isegi eeltellisin selle Skyrimi. Ma ka. Sama. Ja siis ma tegin selle tavalise, tegin läbi ja siis tuli see periood juba peale, kus ma väga arvuti ka ei viitsin mängida. Mm. 2011 oli selles mõttes minu isiklikult nagu selline huvitav aasta, et ma eeltellisin hästi palju mänge. Mm-hmm. See oli mul ainukene mäng vist, mis ma eeltellisin.
aga see, no see oli, ma ütlen, et see oli nagu nii siuke minu jaoks sketchi eeltellimus. Noh, ilmselgelt mul ei olnud selle originaal, või noh, mitte originaal, kui siis Euroopa regiooni koodi jaoks raha ja siis ma sain 25 krooniga kuskilt Venemalt selle või mitte krooniga, sorry, eurod oli juba siis isegi mitte 25 jõud, vaid 14 eurot maksin Skyrimi eest. Noh, praegus tiimis on ta 40 eurot. Ja siis õigel päeval sain sõnumiga, sain koodi omale telefoni ja aktiveerisin Steamis ära ja nii ta läks. Kuskilt Vene numbri pealt, noh, Venema suuna koodiga numbri pealt tuli see sõnum ja... Aga võibolla oledki nagu viimane aeg ja Skyrim uuesti läbi teha. Jah, sest peale seda tänast momenti enam ei ole see võimalik. Kaab igalt poolt ära. Kohe tuleb Skyrim või see Elder Scrolls 6. Kohe. 25 aasta pärast. Aga ei siis kunagi võiks selle nagu läbi teha, et näha, mis story seal oli lõpuks. Seda küll. Ma läksin mingit Kanadaga ajama ja siis oli 500 tundi heilem, et mingi. Oota, main vajas päästmist või? Karjusid hästi kõvasti inimeste peale, sest nad lendisid ära. Jah, seda küll. Ehk siis püüdis 500 tundi kanu. Ja ma nii palju mängid, ta oli mul 100 tuli täis. Mul vist on mingi, ma ei tea, 80 tundi äkki või? Mul vist tuli ka midagi sinna kanti. Aga seda peab mõligi üle kontrollima kunagi kauges tulevikus. See jut, mis me Skyrimi kohta praegu rääksime, see on nagu see, et räägib selle mängu nii-öelda tugevatest külgedest päris, või noh, kõnetab seda päris korralikult. Ja Blade seda ei suuda. Ma arvan, Blade nagu suurim probleem ongi, et need võitlused on nii staatilised, et sul ei ole nagu võimalik seal midagi liigutada. Plus siis, et see kõik ongi lihtsalt... mingite koridoride peale üles ehitatud. Kogu see Elder Scrollsi võlu on ju seisneb selles, et sa saad maailma enda tempo järgi avastada põhimõtteliselt. No, jah. Et see on veits nagu halb idee, et sa võtad Skyrimi vabaduse ja lükkad selle nii-öelda koridori slasheriks. Et see nagu läheb põhimõtteliselt Skyrimi nagu elementaarsele loogikale vastu selles mõttes. Ja ta ei saagi tõmmata tegelikult. Kuna me räägime juba mobiilimängudest, siis tegelikult Switchi peal on veel üks mobiiliport, milleks on Asphalt 9 Legends, see on automäng. See on selline suhteliselt lihtsakoeline, meenutab sellist burnoutilikku ja Forza Horizonlikku segu. Näeb kena välja, sõidud on hästi lühikesed, mingi pool minutit sellised keskmiselt. Ehk siis tal on nagu see... hästi tugev see mobiilimängu konks sees, et oh, et see oli nii kiire, ma teen veel ühe ja, ja siis jäädke mängima, teed mingid terveid turniire läbi niimoodi järjest. Aga näeb eesti veel, näeb kena välja, lihtne kontrollida, tal on mingi sellised mobiilimängulikud need elementid sees, et sa pead ootama, kuni su auto täis tangitakse või midagi sellist, aga algusest nad suhteliselt heldelt jagavad neid mingid punkte, mis täidavad neid meetreid, et siis ei pea nagu selle üle väga pead murdma. Okay. Aga muidu nad suunavad küll igal pool on need kuriti erinevad menüüd ja võimalused mingit virtuaalraha muretseda ja ma ei tea mida veel ja siis aeg-ajalt ikka avastad, et siin on nagu defaultis on sinna selle valiku peale suunatud ja siis kui vajutad, ei ma ei taha midagi maksta, aitäh. No jah. Aga ta mõtled muidu tore. Ta nägem, ma olen ise seda telefoni peal mänginud kunagi. Et siis kui uue telefoni sain, siis oli vaja sellega kohe ära testida. Aga ei, ta on tore siuke kiire ajaviide. Kuna nagu Switchi peal eriti automängi tegelikult ju väga ei ole, vähemalt vähe ei torka, siis... No ainukene tuntud mäng minu teada on Creed Autosport, mis on siis nii-öelda PS3 ja Xbox 360 port. Jah. Selle täitsa raamastunud. Aga ta on siuke huvitav port, et ta näeb isegi väga okei välja Switchi peal. Aga kuna see on ka tasuta mäng, siis see on kõige julgem ligivõtta, et isegi kui pettud ei kaota mitte midagi.
ja siis viimase asjana on jätkuvalt Apex Legends Season 5, mis on tore. On. Mul oli mingi asi, mida ma tahtsin selle kohta öelda, aga ma olen selle totaalselt ära unustanud, see ka minu poolt kõik. Jah. Kas Ragnar tahad enda mängudest rääkida või ma räägin oma mängudest? Räägi enda mängudest, sul on võibolla... Mul on lühike. No. Selle koha pealt, et tahaks väga teada, mis sa arvasid Resident Evilist. Resident Evil 7-st. Väga hea mille mäng. Mille sa läbi tegid? Ma tegin läbi selle, jah. Väga hea mäng on. Aga ma ei taha seda mängu lihtsalt põhjusel mängida. See on nii kurat hirmus mäng. see on nagu... Ütleme niimoodi, et need teised Resident Evilid, need on nagu siuke suht naljanumber selle kõrval, et nad ei ole nagu nii jõudsad, aga see 7 on siuke nagu ikka päris korralik teos, et ikka ajab hirmu nahka küll. Absoluutselt, ja see tuli ju pärast seda Resident Evil 6, kui oli väike paus ja arvati, et Resident Evil seede ära surnud tänu selle, et muudeti mingi lolliks action filmiks, mänguks pandi enam vahet, kas on V.S. Andersoni film või Capcomi mängi, siis tuli 7 ja tissan jumal, siit püksi selle, ta oli nii jõudne lihtsalt. Oli. Ütleme niimoodi, et see mäng muidugi minu jaoks ei seostunud mitte kuidagi moodi Resident Eviliga. Muidugi see, et sa saad nagu näed Chrissi seal, aga nagu... Ja Umbrella logo. Ja Umbrella logo, jah, aga et üldiselt see nagu, jah, nime poolest ma ei ütleks, et see oleks olnud Resident Evil, aga ta õudusmänguna... Ta oligi pigem nagu spin-off selles mõttes. Aga õudusmänguna on ta väga hea. Ma just, et see perekond enam tagasi tuleb mingil kujul sinna. Võib-olla sinna 8. tuleb äkki siis või? Ei tea, ei usu. Aga ei, väga äge mäng mulle selles osas meeldis. Võib-olla ma kunagi võtan lisapakid ka ette, aga hetkel ma nagu ei taha ennast traumatiseerida rohkem. Ma nägin nagu halb unene, kus käib sellest. Ei, need osad lisapakid on hästi lõbused. Lõbused? Nad on, jah, selles mõttes lõbused, et saad vaata... Fun and games. See Jigsaw vend vaata seal, kes teeb neid lõkse värke särke, et üks teelt see keskendub põhimõtteliselt natse eelele. See on päris tuus ja seal on siuksed minimängulaadsed episoodid ka põhimõtteliselt sees, mis on päris ägedud. See on hoopis teissugused, see pole puhtalt selline, et sa võtad välja relva kätte ja lähed. No nii palju, mis ma ütleks võibolla, oli see, et nii palju, kui ma neid Resident Evilid nüüd läbi olen teinud, et millegi pärast see nagu lõpp vajus veidi ära. Et oli siuke, et läks veits liiga juustuseks, et kogu mäng oli nagu super hea, kuni see moment, kus sa jõuad sellesse nii-öelda lõpuseksiooni, kus sul oli mingi tunnikene või niimoodi mängid, et see oli siuke juba, et nagu kuge. Aga see on nagu tüüpiline asi, et isegi esiti veel kahegil sama case vaata. Kogu mängu ajas on hästi ettevaatlik, et sa kedagi nagu liikselt ei tulista, sa pigem nagu põgened ja siis tuleb suur boss vastu, kellest sa lased kõik kuulid talle peale ära ja lõpus on suur boss selle, kuulid kõik kuulid ära. Ja siin tiivul 7. põhimõtteliselt samamoodi. Jah. Noh, seal sa isegi ei kuluta tegelikult kõiki kuule ära. Sest, no jah, seda kõik. Ma ei tea, ma mängisin, ma ei mäleta, kas easy või normaliga, aga seal neid kuule ikka jagus päris hulgim. Aga ei, äge mäng on. Noh, kes tahab siukest õõva tunda, et siis soovitan kindlasti mängida. Õõva, jah. Sellel 7. osal oli see hästi lahe, see õrritusdemo oli ka ju. See kitchen demo. Kitcheni demo, see oli... See oli... See oli rets. See oli väga, see väga lahe viis, kuidas mängu nagu eelreklaamida. Jah. Aga õigus, jah, Allan, sul on ju võimalus VR-is ka proovida. Ei ole. Mul on ta Xboxi peal. Ja sul on võimalus PlayStation ost. Ei, mul PlayStation on. Mul ei ole VR, ei ole PlayStationil. Mul kapi veel on, et ma võin sulle annata. Saad VR-is mängida. Jah, ma tegelikult tahaks proovida seda. Ma ei tea, kas ma pärast muidugi selle proovimist magada ka saan, aga... Ma ise pole proovinud, ma ei tea, vaata. Aga ma olen kuulnud, et see pidi päris kohutav olema. No, seal vist infektsioonid pidid päris õudsad olema, jah. Jah. Et siis seal tuleb päriselt välja selle fanguskoletise, muultkoletise suurus.
siis sa päriselt näed ära, kui suur ta tegelikult on, tuleb sulle vastu. Sa mõtled see Mold People'i need... Jah, Mold People, jah, jah. No ütleme niimoodi, et Resident Evil 7-s need kollid olid nagu selles osas hirmuäratavad, et nad ei, nii-öelda ei teinud mingit hääli väga, vaid nad lihtsalt vaikselt imbusid sulle selja taha. Jah, selles mõttes küll jah, nad ei röökinud väga palju ja isikulid need vahebossid, see ema seal ja... Ma ei mäleta, kas vanaema oli ka mingi boss või? Vanaema lõpp. Jah. Jah, see oli... Jah, okei. Ja vanaema oli tore. Eematas mind päris korralikult, kui ta mingi ratastavis istus lampi. See vanaema oligi nagu... See, noh, see lõpubossina oli ta suva, aga ma mõtlen, et... just selles osas, et sa mingi rahulikult chillid, sa tead, et sul on juba kõik maha noititud, siis kuskil pimedas nurgas lihtsalt see vanaema nenda ratastooliga. Ja sa mõtled, nagu esimene mõte on kohe see, et sa nagu ootad, et kas nüüd, kui sa selja pöörad, kas ta teeb midagi või ta ei tee või nagu... Ma pöörasin ringi ja ma mäletan ja ma läksin tagasi, kus ma tulin ja siis ma otsisin alternatiivse teed, siis ma mõtlesin, ei, ma ei taha, ei. Ei, vanaema, ei. Ei taha, jah. See on paslik hetk meenutada seda salvestuse algusel eelnenud vestlust Mafia 2 ja vanurite peksmise kohta. Jah. Ma tegelikult, et see jäi algus peale ka või? Ma ei mäleta enam seda pärast vaatama. Jah, Mafias saab vanu inimesi, vanu naisi peksta. Jah. Ma ei tea seda isiklikust kogemusest, vaid see on Steamis community pages eraldi õpetusena välja tõudud, kuidas seda teha. See saabus sinna eile 19. mail. Ma ei tea, miks on see eraldi välja tõudud, aga... Ju siis oli vaja. Kellegil oli vaja seda. Äkki see on nagu Skyrimis, vaata, ei saa lapsi taguda. Ja siis Mafia 2 ei saa vanu inimesi. Vanu naisi taguda, ma ei tea. Äkki see on asi selles. Et ma panen Mafia 2 endale peale täna, et see on 44 giga suur, et siis ma lähen proovin. Esimese asjana lähen mingi vana naise juurde ja üritan teda näkku tulistada. Täki, tule siia. Tule, ma näitan seda midagi. See Mafia 2 puhul üllatas mind see mängu suurus, 44 giga. See on päris piirat. Jaa, Mafia 3 on 64 eli vist. Jaa. Aga tulles tagasi minu mängude juurde, siis ma veidi nokkisin edasi Assassin's Creed Odysseyt. Ja kui ma seda see oli selles osas hirmu äratav, et ma võtsin selle kaardi lahti ja siis ma nägin lõpuks ära ikkagi kui suur see kaart on, siis ma mõtlesin, wow, ma vist pole mitte üheski mängus pole nii suurt kaarti veel näinud, sest minu mõelest Witcheris oli ka väiksem kaart. Jah, ja selles mõttes võibolla tõesti, et kuna Witcheris olid väga paljud osad vaata ära peidetud, sa ei saa otseselt sinna minna ühes kohas teise nagu. Aga Odysseys saab. Et sa võid sõnatses mõttes minna jala, hobusega või laevaga igale poole, kuhu sa tahas, sul ei ole nähtamatud seine ees. Witcheris ju oli vaata, sa ei saanud minna Kaer Morhenisse jala. Velenist näiteks, sa pidid ikkagi reisima sinna ja kõik see. No seal ongi vaata selle Assassin's Creedid, et nagu suureks veel see, et sul on nagu see merepind ka. Mida sa pead, sa ei pea vist avastama seda, aga sa saad seda teha. No seal on lihtsalt see, et sa sõidad, õnneks seal on sisse pandud see sama mehaanika, mis on olemas siis selles Ghost of Tsushimas ka, milles me natuke räägime. Et sa laevaga sõites saad lootida seda, mis on tee peal, hobusega sõites saad lootida seda, mis on tee peal ja tegelisega joostas hästi kiiresti saad lootida seda, mis on tee peal. Et sa ei pea paigale jääma tegema seda RDR 20 minutilist animatsiooni, kus ta nupib selle üles ja paneb kasvama kuskile potti ja siis sa mõtled. Või nagu esimene Red Dead Redemption, kus John Marston jääb seisma ja võtab lille, tule siia ilutus. Aga noh, nagu Ubisofti mängule kohaselt, siis on nagu siukseid naljakalt neid katkisi momente ka olnud, kuidas mingi, mis seal on need mercenaryd või kes iganes siin nagu tahavad ära kiilida, eks? Et siis oligi, et see, kes seal algus saarel on mingi tüüp on sõnaga see ajas mind taga ja siis järsku ta jäi nagu kaardi peal seisma, mind vahtima ja siis ta hakkas nagu niimoodi üles alla käima kogu aeg. Tüüpiline, väga tüüpiline. Ja siis ta teleporteerus nagu no matter what missiooni ma tegin, siis ta lihtsalt teleporteerus, ta oli seal, ma olin nagu
kuidas? Ma just nägin siin mingi teises kaardi otsas, kuidas sa siin oled? Kus sa teadsid, et ma siin olen? Tal on sina saab connections. Miks tema ei peaks saama? See on ainult loogiline. No, jah. See on vana Kreeka, kõik tegid seda. Jaa, täpselt. Aga ei... Mercenary süsteem on see selline, et täiesti mõtetu selle koha pealt, et sa teed mingi kuritegevust, mõstune rekab siin taga ajama, siis sa maksad selle, lihtsalt võtad mappi lahti ja maksad selle pay bounty. Ja ta kaab sinu eest, sinu otsas mõtetlik pera selja sulle läheb minema. Kuna sa selle ära maksud. Ma ei tea, kuidas ta selle info nii kiiresti sai praegu, ma ei tea, aga läheb minema. Telefoniga saadet. Või siis sa saad üles otsida neid tüübid, kes on selle bounty peale pannud ja nemad ära tappa, siis läheb bounty maha. Mingi kellegi venna päästmise missioon oli hästi huvitav, et no sa pidid ta seal puurist nagu välja laskma, mida ma tegin. Ja siis tüüp nagu teleporteerus sealt ära ja siis läksin selle teise venna juurde, kes mulle selle missiooni andis. Ja siis oli mingi, hei, su vend suri ära. Ma ei nagu, okei, okay. Jumalad võtsid enda juurde järsku. Absoluutselt ei mäleta seda missiooni. See oli aga... mingi täiesti lamp missioon oli seal esimese algus saare peal. Mingi side mission oli seal lihtsalt. See oli enne või pärast algus pealkirja? Enne ikka. Aa. No selles suhtes... Selle... No algus saar on ju see pisikene saar, kus sa alustad. Yeah. Ja siis kui sa sealt ära lähed, siis alles tuleb see Assassin's Creed Odyssey. Ma tuli depressioon peale selle hetkel, nagu ma olin saare peal veetud aega mingi 5-6 tundi. Siis tuli see silt ette mingi, kurat, mängalas hakkab peale. Kurat, no mina veetsin seal mingi kõigest 2,5 tundi, nii et... No jah, no. Et mul oli... Ma pole sinna kunagi nagu. Ma olin arvestanud sellega, sest see oli siuke... Nagu Black Flagiski oli ju see algus, et sõidad ära ja siis alles hakkab see, kui sa oled seal järgmise saare selles sadalas. Jah, jah. Nii, nüüd sa katkesid ära. Kas sa mängid mehe või naisena? Ma ei mäleta. Kassandraga mängin. Kassandra, okei. Okay. Sest mul tuli meelda, et te kunagi rääksite sellest, et see mees tegela, see voice act pidi nii halb olema, et... Ta on sükkane hästi veid, nagu ta oles kogu nagu vesi suus ja ta on sükkane... Ja ta pluss see tuleb välja, et see Alexios pole nagu in canon ka. Okay. Sest pärast kui mäng oli välja tulnud, siis Ubisofti need selle mängu loojad ütlesid ka siis, et mängu ratio ja kõik see, et see Cassandra või mis ta nimi oli, ja Cassandra, yeah. Et tema on in canon. Kas see oli mingi ühes lisapakis, ta sai ju lapse ka vist midagi siit võtta? Ja see nagu põhjendas ära, et ta on in canon ja see nagu ajas väga paljud vihaseks, nagu ma saan täiesti aru, miks, et miks üldse annad siis valiku mängida, kui sulle öeldakse hiljem, et nagu oleks pidanud mängima naisega. Kuigi tekstid on tegelikult samad, kõik, mis juhtub tegelikult on sama, et pole mingit vahet, kas sa oled mees või naine selle koha pealt. Ja. Ei, aga muidu mäng on hea. Mulle ta meeldib. Kui nüüd Odyssey kaardi juurde tagasi tulla, siis tegelikult saab kiirelt ja põguselt ära mainin selle, et Valhalla pidavad olema lühem kui Odyssey loo mõistes, aga kaart pidavad olema suurem. Ah, ma kuulsin ka seda, jah. See oli selle väike backpedaling pärast seda ühte kommentaari, et see on väiksem kaart ja väiksem lugu. Ja siis on tõtlesin, et ei, lugu on väiksem, kaart on suurem. Ja, et sa lihtsalt ei pea grindima mingit paska läbi, et edasi saada. Odyssey oli nagu seda väga palju bloati nii-öelda. Absoluutselt, ja plus seal oli see bloati jaoks oli loodus siis see XP boost. $10 saad osta selle, et saad rohkem XP-d, saad minna loog edasi. Okei. Selles suhtes mul vahepeal nagu kaab üldse see taju ära, et milline see nii-öelda loo missioon on ja milline see nagu kõrval missioon on. Et nad on kuidagi, kõik on siuksed täiesti erinevad ikkagi. Mis mul on... Seal on suht selgesti tegelikult välja toodud see, aga kuna see menüüde süsteem on üsna loll või no selline kiiresti segadus ajab, siis ma üldse ei imesta, kui ühel hekel on tunne, et miks mul on siin 50 erinevat missiooni, mida ma tegema pean. Ai, selles suhtes, et ta main missioni näitab ikkagi eraldi seksioonis ära, aga ma mõtlen nagu lihtsalt sellest, et nagu tunnetuse mõttes on, et nagu kõrval missioonid on ka piisavalt nagu siuksed huvitavad, et sul tekib nagu see tunne, et kas sa teed nüüd kõrval missiooni või sa teed nagu põhilugu.
Aa, no võib-olla esimese saare peal tõesti. Pärastpool on küll siuke tunne, et kõik kõrvalmissioonid on ühesugused, et mingi tüüp seisab seal, lähed sinna, ütleb, et tema naist jälitab või tema meest jälitab mingi mees või naine, kes on tema see vist armunud, et kuule, minna tapad ära. Et ta üles kõnnid 20 meetrit teemale, tapad ära, tuleb tagasi, et ta tänab sind, saad XP-d mingi. Okei. Ja sa teed veel 20 meetrit. Aitäh teile. Aa, see on copy-paste lihtsalt. Aga mul... te mõrvasite selle inimese. Ma tänan teid. Aga palun. Mulle meeldis see, vaata, kui sa tuled sealt nii-öelda siis intro saare pealt sinna päris saare peale ja siis kuidas lihtsalt on mingi tuled sinna, aha ja ma olen selle tüübi tütar ja siis on see, et ei ole, siis on mingi, olen küll, ei ole, okei. Ja see on see, aga by the way, et kui sa tahad olla nagu tema tütar, et mine tapa, siis mingi teine mentor. I'm glad we had that talk. Yeah. Quality writing. Yeah. See oli küll siuke, et ma lihtsalt naeb siin selle peale. Ei, sa, ei, sa ei ole, ma ei usu siin, sa ei ole. Aga mina olen tema poeg. Ta adopteeris mind. Kas Sandra hääl näitle ja see voice acting on minus küll suurepärane? On, on. Mm-hmm. Ja tema ütles, et hääles on mingisugune hästi lahe mingi rabedus või siukene krabedus või kuidas seda nimetatakse. Ja aksent on ka päris uus. Jah. Vot. Nii on, nii on. No ja siis kolmanda mänguna on Apex Legends Season 5, mis on, mille kohta mul nagu ei ole mitte midagi tarka öelda. Hea mäng on jätkuvalt. Noh, te eelmine kord rääkisite ka mingi 30 minutit. Jah. Ei, selles suhtes on nagu tore, et see... Et see mäng eksisteerib. Jah, et ta eksisteerib, aga mis Respawn on nagu suutnud siukse väga kvaliteetse Battle Royale mängu teha. Tavaliselt ju mingi avaliselt uue stuudio vist Vancouveris, kui me eksi, mis nüüd keskendub ainult Apexile. Jah, plus tuli ju lisa uudis ka, et Titanfalli järjega ei tegeleta. Kahju. Aga noh, mis teha? No jah. Selles suhtes, et Apex ilmselt toob neile palju rohkem raha sisse. No seda kõik. Seda ka, jah. Et tänapäeval ikkagi mängu tegemine taandub rahale. Money, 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 money! Kogu aeg taandunud tegelikult. Money! No jah. Selles suhtes, et lihtsalt osade mängude puhul on see, et sa näed, et ta on siuke nagu pigem hingetu mäng, vaid lihtsalt ongi nagu suunitlus see, et saaks võimalikult palju raha välja pumbata. Mitte see, et nagu inimesed näevad hulk palju vaeva ja siis nagu loodavad, et saavad selle nagu vaeva tasutud selle mänguga. Aga samas vaadates, kui palju mänge igapäevaselt viiga nädalaselt Steami lisatakse, siis seal on mingi tuhandeid, noh tuhandeid ilmselt on väike vale number ütse, aga nagu mõeldamat arv mänge, mida keegi peab ütse tähele, kus on mingi kaks reviewd ja teed on suurepärast seda head. Aga lihtsalt need mõned vähesed pääsevad nagu areenile, kõik ideavad jälle. Turg on ikkagi minu silmis on mängu turg on üleküllastunud. Jah, no eks mänguturul on ka vaja mingi koronaviirust, mis võtame selle mängude tootmise arvu võibolla vähendab. Sest kuna filmidel ja kinol ja teles see nagu toimub, see tähendab seda, et meil tuleb vähem filme välja korraga hea aasta jooksul. Ja see veits tähendab seda, et vaadatakse, mida toote. Ja mõnes mõttes on see hea. Kõik ei peagi filmiks tegema. Äkki Underworldile pole reboot'i vaja? No, ei ole, no. Kindlasti ei ole. Ei, nagu selles mõttes, et nagu mõelge peal selle peale, et äkki ei ole vaja. Jah. Ei, ma olen täitsa nõus sellega. Aga noh, selles mõttes, jah, see on halb asi, mida öelda, sest inimesed teevad tööta ja ühe viiruse tõttu ja kõik see. Et... Võib-olla alustame lihtsalt sellest indie-rämpsust tiimis. Jah, täpselt. Äkki mängiks lihtsalt neid lihtsalt, jah. Jah. Ei mõtlen, nagu, et jätame neid ära. Aa, selles mõttes. Jah. No jah. Olgugi, et indie-rämpsu seas on väga palju häid mänge ka. Nojah, aga nagu sellised keskpärased jätame ära siis. No. Tugevamad jäävad ellu. Just. Hiljuti hakkasin jälgima ühte YouTube kanalit, kus tüüp räägib Dark Souls-like nagu knock-off mängudest.
ja tal on, arvas, et ta teeb mingi ühe video, kus on mingi viis mängu. Nüüd tal on mingi kümme videot. Tal on kümme videot, kus on igas videos mingi 9 mängu. Ja kõik on Steamis sellest leitud, kus on 0, 2 või 3 arvustust. Kõik on mingi totaalne rämpslist, et mõni üksik pärl on. See nagu avas selle maailma ka minu ajaks, et issand, kui palju mingi täiesti suvalist rämps on sinna kokku pandud. 5 eurot, keegi ikka ostab. Mis selle kanali nimi on? Mingi Killpop või mingi, oota ma vaatan. Killpop. No selles suhtes meil Steniga ühes Messengeri chatis oli ka, tuli nagu see välja, et väga palju siit mänge nagu treitakse Souls-like mängudeks. Et kuna see Dark Souls oli siuke nagu räige hit, et siis nüüd väga palju stuudiad üritavad seda nagu järgi teha. Jah, täpselt. Ah, Iron Pineapple on kanali nimi. Päris uudi nimi. Seda ma isegi tean vist. Et tal on jah, päris mitu videot nüüd olnud sellest. No, ta kunagi tegi mingid Dark Soulsi huumori videoid. Jaa, tal on mingi RDR2 huumori video olnud ja erinevate mängud oma, kus ta teeb nalja nende üle ja kõik see. I played another 9 Souls-like games you never heard of. Yeah. Ja tal olid lihtsalt need siis, kui mina vaatasin kunagi, mis need olid ilma nii-öelda kommentaaritega. Jaa, need on, jah, vanasti minus kommentaare vist ei olnud, vähemalt nii palju, kui ma vaadan tal on, aga nendes on küll kommentaarid sees kõik. Ta tegi nagu tanki stiilis videoid, aga lihtsalt ta ei räägi peale ja muusika on pandud ja montaas ja kõik see. Ma ütlesingi, et me paneme selle saates mainitud alla. No what? Ja siis on ka pärast vaadata. Yes, see ongi hea, sõike hea järjehoidja enda jaoks. Selge, aga Ragnar, mängud. Sinu mängud. Nüüd, mängin endiselt Death Strandingut. Nii, esimene, teine. Oota, ma olen nii, kaks. Ma olen endiselt Death Strandingus vist chapter 3. Ja sul on 60 tundi seal. 50 tundi sai eile täis. Chapter 3 on põhimõtteliselt viimane nii-öelda mingi lambine chapter. Peale seda algab mäng alles. Praegu ma tegin nagu neid missioone, kus oli see Chiral Artisti missioon, vaata, visita selle Junk Traderi juurde tagasi, vaata, läbi selle PT ära ja kandsid elusat inimest oma selja peal. Seda missiooni tegin ja nüüd ma lähen selle cosplayeri mingi lisamissiooni juurde ja mul siis see maama palus vaadata mingit Timefall tormi jälgida, et panen seda nüüd vaatama. Ma arvan, jah, tunnetan hea, et siit hakkab asja edas liikuma. Aga ma enam küll ei viitsi selles mõttes, et kõiki neid pakke ära tassida. Ainult siis, kui ma need paikidele nagu lähedal olen. Kui ma olen mingi kaardi teises otsas, maailma teises otsas, et minna tagasi sinna, kus sa alustas, ma saadan poti, kes teeb seda minu eest. Ja või ma ei tea üldse. Praegu ma olen pigem ja story asja teinud, aga ta on nii kuradi lõbus ikkagi minu jaoks. Ma pean nende muuladega jama siin pikka aega, ma vaatasin mingid õpetusi, kus räägite, et ole ettevaatlik, kui sa muulaga võitled, no mingi, miks? Viskad talle stun granaadi, ta on kohe vaikne, võtate selle poolakanniga maha, ta on kohe jääb maha vedelema. Ma sõitsin nendest autoga üle, ma arvasin, okei, kui sa sõidad autoga muulast üle ja seda tapata, siis peaks tekima ju void out, eks siis kraater. Aga tuleb välja, et sa võid autoga või mootorattaga muulastele, et inimesed üle sõita, ta ei suure ära. Küll, aga tekib ekraanile nagu punased verejeljed, eks siis annab vihjab sellele, et sa justkui teeb midagi halba. Aga ma proovisin korduva, et midagi juhtunud. Viskisin enda laivad, viskisin alla ka kuskil, aga see ka ei õnnestunud. Aga ei, hästi lõbus on, mulle väga meeldib, et ma nüüd ma lähen jää lõpuks tooliga edasi. Kuna mul on tunne, et ma olen 50 tunniga pigistanud sellest kolmest chapterist kõik välja, mis ma olen saanud, leveldanud oma relvi, mis iganes, chiral printing ja blablabla asju endale, et ma olen väga rahulise endaga ja kõik teed valmis teinud, üks tee juba on vaja ära teha. Lihtsalt veitsin umbes 3 tundi niivad, et ma käisin missiooni tegemas kogudes paska endale, et siis seda metalli ja mingid seraamiks ja mingid süksed asjad special alloys, et siis need teed kõik lõpune teha. Aga see on kuidagi nii lõbus, autoga ringi kihutamine, muulade tagant röövimine, mootorattaga ringi kihutamine, tuleb Timefall, tuleb peale, lähed istud selle Timefall shelteri alla, paned selle muusika tööle, istud seal, mõtled elu üle, et see on kuidagi väga tore.
vahepeal mainin ära, et ta oleks saanud ühe nalja teha, ropu nalja, et Ragnar röövib muule siit tagant. Aga mitte eest? Mitte eest. Vau. Wow. Eks see isolatsioon mõjub inimesed erinevalt? Ma panin vahepeal Discordi saates mainitud kanalisse ühe Iron Pineapple video, mille kaudu mina enda tee temani leidsin. Ja, aga jah, ja, RDO-d olen mänginud endiselt, praegu tegeleme vennaga seal põhimõtteliselt kulla mainimisega võimalikult kiiresti, et siis teha saada trader missioonid lahti ja moonshiner missioonid lahti, sest ma pean tõrna vaimugi, nagu see mängi anna sulle üldse infot, et ma olema 15 kulda, et ma saaksin osta mingi butcher stable oma laagrisse ja alles läbi selle ma saan trader missioone tegema katta. See mõttes on okei, ma ei viitsi kulda koguda, et ma hakkan moonshiner missioone tegema, aga ei, moonshiner missioonid sa saad läbi traderi, milleks sa pead ikka 15 kulda kulutama. Aga kulla kogumine võtab ka jumala kaua aega, sest legendary bountysid saab ükskord tunnis teha, mõnikord ei luba ka kõiki need tavabountysid järjest teha, mõnikord nagu lubab ja mõnikord läheb mängi lolliks, sa võtad bounty vastu, ta ei ütle, et bounty on tööle läinud, aga eemal tahab kaardivad kõik sinu lisavõimalused, mis sa teha tahad, sellepärast, et ta väitab, et sa oled missioonis ja sa pead lihtsalt korraks mängust välja minema või hüppama kuskil mujale või mis iganes. See on ikka vigu on siia maani nagu rämedalt sees, et see kuidagi väga sügavalt häirib. Mis mind veel häirib on see, et sa ei saa RDO-s rongi röövida. See oli ole tavaronge, kus on inimesed sees. See on ainult kaubarongi, kus on üks juht. Ja see häirib mind sügavalt, sest mind väga lahaleks oma kambaga minna rongile, et seda röövida. Aga ma saan aru, miks sa seda ei tee, sellepärast, et siis teeksid kõik mängijad seda. Ja kõik mainiksid ainult neid uuesti spoonivaid ronge, kus sa röövid inimesi paljaks, et saada võimalikult kiiresti raha kätte ja mingit stuff, mida sa maha müüd ja kõik see. Ma saan täiesti aru, miks seda nii ei tehta. Nii, ja siis Friday the 13th the game. Vahepeal anti see mingi 4 euroga, sest inimesi ära 17. mai vist oli lõppes ära see sale. Proovisime seda seltskonnaga. Jeesus, kui katkine see mäng on. See on ikka häma. Aga ta on suht lõbus. Isegi me mängisime kolmekesi, ma ei saanud rohkem rahvast arvutil. Oligi niimoodi, et üks oli siis Jason ja kaks olid siis tava inimesed. Jason! Muutus suht võimatuks, sest Jason on täiesti overpowered, kui on kaks inimest ainult. Et ta leiab nad kiiresti üles ja kõige häirivam asjaolu on see, et kui sa oled nagu see counselor, kes üritab põgeneda, sa ei saa joosta, sest Jason näeb sind. Ükskõik, kus ta kaardil paikneb, ta näeb neid nii-öelda seismelisi rõngaid, mis tekivad ja saab sulle järgi tulla üli kiiresti üle kogu kaardi ja sa pead üli aeglaselt kõndima ja see on kõige naeruväärsem mehaaniline otsus üldse, mis panna mängu sisse, sest sul on killer ajab sind taga ja su tegeline kõndib nagu tal oleks jumalas suva, tal peaks ühtegi muret maailmas, sa teed seda nüüd selle pärast, et Jason sind ei kuuleks, aga see võiks olla mingi pool kõnnak või mingi loogiline käitumine, mida sa eeldad näiteks, kui me vaatame horrorfilme, inimesed peidavad koleti sees või selle Jasoni eest, nad ei kõnni rahulikult nagu poleks ühtegi mure, nad ikkagi veits nagu jooksevad umbes liiguvad kiirimi, siin seda ei ole, et see on suht häiriv. Aga ei, see mõttes on lahe, jah, neid lahedaid momente ikka tekis, et kus sa peidad ennast voodi all ja su hakkab timer hakkab läbi saama ja Jason sind üles ei leia ja sa naerad chatis tema üle ja no me tegime niimoodi, et siis üks, see, kes oli Jason, pani teised mute peale, et ta meie plaane ei kuuleks, et muidu me tegime niimoodi, et me kõik olime Discordis sees ja arutasime kõva jällega siis nagu krüptiliselt seda, mida me teha tahame, siis Jason kuulas, aah, tõesti olete siis seal, ma lähen ka sinna siis krüptiliselt pärast avastasime, et mängus on oma siis proximity chat süsteem, mida ma isegi teadnud et Jason kuuleb mänge, kuna ta on lähedal. Juhan, ära Jasonile ütle, aga ma olen siin selle maja juures, kus välja heidetakse. Ma lähen voodi alla, ära räägi. Ma lähen selle asja alla, kus inimesed öösel on horisontaalselt. Kaardil on 10 maja, ma lähen ühe neist voodi alla, Jason kõige. Okei, küll ma üles leian. Ma lähen sinna puuguuri, ära ütle Jasonile. Ei, seal kahjuks puuguuri minna, seal saab vetsu minna, seal saab majadesse minna, vee alla minna.
Jason ujub vee all nagu mingisugune hai ülikiiresti, mis on väga OP asi jälle. Aga äkki ta ongi hai. Ma ei tea, Maneater tuleb kohe välja, äkki nad teevad mingi seose seal, ma ei tea. Aga ei, ta on, selle mõttes on fun, me nagu öösel läksime nagu tavamängu ka, teiste mängijatega. No istan juba, mis kaos see oli. Muidu seal vist 6 mängijat versus 1. Ja see oli täiesti naeruväärne, lihtsalt kõik jooksid nagu segased ringi, keegi pööranud mitte mingisugust tähelepanu meeskonna tööle, vaikusele, et Jason sind ei leiaks. Jason jooksis ringi nagu segane. Ja üks mäng näiteks lõppes sellega, et Jason juhatas ühte ohvrit mööda kaati ringi, et ta teeks kõik õiged asjad ära. Noh, leiaks näiteks aku auto jaoks, bensiini aku selle auto jaoks või on siis vastupidi selle paadi jaoks. Kuni viimase hetki, nii kui minut hakkas kukkumist tappist ära. Ja siis me vaatasime seda 10 minutit pealt nagu, miks? What? Aga seal oli kõik mingi türklased ja ühel hetkel tekis chati, tekis see fuck Putin ja see mingi, okei, okay, nice. see oli sellepärast, et ühe kasutaja nime oli vene keeles ja siis keegi kirjutas, et Russian Federation, fuck Putin, see mingi. Okay. Jah, ma olen õiges kohas. Aga ei, ta on tore mäng, aga ta on väga, väga katki selle mõttes. Kunagi, kui see mäng välja tuli või noh, mingi hetk, kui see Switchile vist kuulutati ka see välja, siis ma vaatasin, mis mänguga tegemist on. Siis ma vaatasin mingi multiplayer neid videosid ja mõtlen lihtsalt, et täiesti masendav, kui halb mäng. See on mingid inimesed lihtsalt üritsid ennast peita Jason eest ja siis noh, samamoodi see ühine chat oli ja siis nagu kõva elega räägi, kuule, ma lähen sinna puuriiga taha, ära ütle teistele. Ja. Tõesti, see on kõik, kui Jason piisavalt lähedas, ta kuuleb teie juttu pealt. Ja põhiline on see, et ja siis sa nagu mingi röögid täiesti just mikrofoni, et sa umbes ehmatad, et Jason tuli. Oi, see on, tundub hea, see tundub hea. Tal mingi võlu on, kui sa teed oma lobi, oma sõbrad, oma seltskonna, siis niimoodi on väga lahe kui See jah, see oleks isegi viis, kuidas prooviks. Sõike hea õlle kõrvale mäng tundub olevat. Täpselt, no seda ma tegin ka, et see oli tõesti väga hea. Kuni sa jõudsid türklasteni välja, kes mingi ropendasid seal. Ei. Viimasena võtsin lõpuks ette siukse mängu, kuna see on praegu see Epic Gamesi poe suur müük. 10 eurot sain siis kohe selle kupongi, millega saab igas sellelt. Oli 10, oli jah? Jah. Igalt siis ostud saab alla, siis ma ostsin vist 4 või... Jah, vist oli 4 euro, et selle Ancestors The Humankind Odyssey. Mis on siis selle... Järg siis Assassin's Creed Odysseyle. Jah, täpselt, jah. Allan sellest ei tea veel, aga jah, see tuleb. Lisapakk on see. Aga tegelikult see on see Assassin's Creed 1 ja 2 looja. Pearegisseri, peadisaineri Patrick Desilee, siis ühe uuema studio esimene mäng. Mis on hästi kummaline, see mõttes, et see on otseses mõttes alustab nagu inimkonna nagu sünnist. Ja mängu mõte on see, et sa alustad... Ahvina inimkonna algus aastatel ja sinu eesmärk on teha ükskõik, mida sa teha saad, sest iga tegevus arendab sind, tekitab neuronid juurde, mis iganes. Sa õpid, mis toite saab süüa, mis tööriistu saab kasutada. Ja ma ei tea, kuhu see mäng välja jõuab, mulle õrna aimugi. Aga see on mõttes lahe, et ta on nagu see mõttes nagu Assassin's Creed, et sa hüppad Ahvina mööda puid ja okse ringi, põgened mingit jaaguarite ja loomade ees põhimõtteliselt. Saad olla väike ahvipärdik, saad vahetada tegelaste vahet lihtsalt, mis on päris tuus. Et väike ahvipärdik ei saa kaugele minna, et ta hakkab kartma ja saad olla suur ahvipärdik, kes läheb kuskile kaugele otsima mingid asju. Sa jood vett näiteks, siis tulevad kõik sinu ümber vett jooma, siis saavad aru, et see on hea vesi ja näpid. Nad saavad aru, et sa oled messaija. No täpselt, jah. Ja selle mõttes oli hästi kummaline mäng esimesed poodest tundi jõudsime mängida. Aga ma olen kindlasti mängin seda edasi, sest ma ei tea, mida sellest oodata. Ja mehaanikad on kõik väga tuttavad, selle mõttes selle ei ole midagi keeruka. Et korja see asi üles, inspekti seda asja, ta saab mingi uue info selle kaudu teada, siis tuleb mingi teade, et ta sai mingi something-something neurani. Ja see mängi ei ürita olla nagu teaduslikult nagu realistlik, aga tugineb või noh, põhineb siis ikkagi viimaste nagu teaduslikele avastustele. Aga ei, päris tore, hüppad mööda puid ringi ja siis ta nii-öelda tegelane suudab meelde jätta, kus midagi asub, siis nagu kaardil või noh, seal pole kaart, aga
UI-s sa näed seda, et sa pead kuskile sinna minema, kus on sinu laager näiteks või korjab oksa üles ja siis vehib selle, kes tekib see väike siukene 2001 Space Odyssey ei tunne, et mõtlen, kus see muusika on, see täielik publiku ulmeka muusika, et kus see vehib selle oksaga, mõtlen, kus hakkab, kus ma olen killidega äkki teisi, et ma proovisin, see ei tööta niimoodi. Aga ei, hästi huvitav, et soovitan proovida, kui väga palju raha ei taha kulutada, siis praegu, siis on praegu. Jah, Epic Gamesi see suur müük on selle jaoks osa laudud, et kaua see kestab? Mäng või? Ei, soodusmik. Epic Games Sale 2020, ma ei tea, vaatame. 2020. See on see Spring Sale või? Nii on. Seega me ei tea. Ma ei tea. No heakene küll. Kipuvad küsimused. Korduma kipuvad küsimused. Epic Gamesiga tuleb see meelde, et see mängimise osas tõi see välja, aga ma tõmbasin selle tasuta GTA 5 Epic Gamesist. Ja Noblin täitsa pekkis 3,5 päeva tõmbas. See oli kretse, see tõmbas ju serverid nii umbe kohe automaatselt. No vähe sellest, Epic Games ei handlind ära seda. Epic Gamesi nagu see launcher oli 2 päeva põhimõtteliselt koomas, aga nagu see, et sa tõmbad 400 kilobitti sekundis 100 gigast mängu. See oli suht jõkki, ma võtsin ka mängu sealt ära, aga tõmban olemas tegelikult. Jah, mul oli sama asi. Ma panin enda versiooni tööle ka ja siis mõtlesin, et prooviks ja vaatab, et mis vahepeal toimud on GTA-s. Aga ma ei jõudnud mii kuskile. Ma sain ainult neid kuredi turvaülesandeid lahendada. Need, et märgi pildil autod ruuduga, kõik ruudud, kus autod on. Ja siis see süsteem oli ka, see oli ka nii katki, et need võtsid nii kaua aega ja sa pidid nagu mitu minutit möllama enne, kui sa kuredi sisse logis seal päriselt. 5 minutit läks mulle aega sellega, pildipuslega. Ja see oli ikka korralik piin. Aga jah. Epic Gamesi müük kestab 11. juunini. No näed, siis jõuab veel osta Ancestors the Humankind Odyssey või ükskõik mis muud mängu, mida Epic Game Store'is müüakse hästi soodsalt 10-eurise voucheri saab iga üks vist. Kui kaua GTA 5 on tasuta? See peaks... Vist on juba läbi. Vist on läbi või saab täna läbi või? Ehk siis podcast ilmumise hetkel. Minu meelest. Vaatame, see peaks ju ka olema, see peaks olema seal suhteliselt nähtaval kohal, ei või? 21. mail. No näed siis. Podcast ilmumiseb kuupäeval. Täpselt. Praegusel hetkel on 22 tundi ja 25 minutit järgmise salajase mängu lahti lukustumise nii. Eks siis, kui te seda täna hommikul kuulate, siis veel saab endale tasut GTA-d, aga kui te seda kuulete õhtul või siis isegi reedel või millal teab iganes, siis enam ei saa tasut GTA-d. Aga mis on see järgmine mystery game võitab? Kas see on sama nagu kaliibriga mäng nagu GTA 5 või see on pigem nagu mingi suvaline indik? Ma arvan, et nagu... Farming Simulator 2020. Farming Simulator vist on, oldi ma näin mingi. 19 oli. Aga ma arvan, et see nagu mitte päris sama kaliibriga, aga ta mingi suvali innikas ka ei saa olla, neid sukkest suvalist vist ei paneks sinna mystery game alla. Aga samas mine see tea, äkki nad jätkavadki nüüd nii-öelda seda stiili ja haibivad absoluutselt igat tasuta mängu üles, mis neil on. Väga võimalik. Who knows? Igatahes need olid mängud sel nädalal, liigume edasi enne veel, kui uudiste juurde jõuame, siis level1.ee, sinna jõudis lõpuks ometi Lauri pikk artikkel Hitman Codename 47 palgamõrvari esimesed kohmakad sammud, mis tähendab, et Lauri võttis siis uue seeri endale ette ja sel korral on selleks Hitman. Paar teist artiklit juba ootavad ka järjekorras, nii et neid saab ka peagi oodata. youtube.com/level1ee, sealt võite leida selle podcasti ja kõik sellele eelnevad videod sinna ka jõuab peagi midagi uut. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Man Eater 22. mai
kus sa saad haiks kehastuda. Ja samal päeval siis veel ka Saints Row the Third Remastered jõuab erinevatele konsoolidele ja PC-le. Ning peale seda on järgmine tähtis kuupäev 26. mai, kuhu millal siis ilmub Minecraft Dungeons lõpuks ometi ja Mortal Kombat 11 Aftermath DLC, mis toob siis päris korralikult uut lugu juurde ja Robocopi, jah. Ja siis samal päeval vist jõuab tasuta uuendus, mis toob Friendshipid mängu mäletamist mööda. Friendship on see, et nagu tavaliselt Mortal Kombat lõpeb nagu fatalityga, onju. Friendship on see, kus mitte keegi ei tapa mitte kedagi ära, vaid kõik on nagu õnnelikud ja söövad jäätist ala stiilis. Kas see on mingi teiste uus asi või? Ei, see on klassikaline Mortal Kombat. Friendshipid on olnud, ma ei tea, suhteliselt algusest peale. Või vähemalt kuskilt sealt algusest. Okei, eks siis kui ma Robocopina võitlen seal Terminaatoriga näiteks, kus ta hiljuti lisatu, või siis tunnukaga, siis ma saan olla tema sõber. Jah. Nice. See on täiesti veel. Hea, et praegustel heitlikel aegadel olekski sõprast rohkem vaja kui vihkemist. Eriti Robocop ja Terminaatoriga. Jah, Robocopil on tundud, aga Terminaatoril... On tundud. Jah, T-800 mudelil on. See on nagu tõestatud. Selged pildid, aga liigume uudiste juurde. Me juba mängudal rääksime sellest, et Mafia 2 Definitive Edition ja Mafia 3 Definitive Edition ilmusid. Kõik see on siis osa sellest Mafia Trilogist, millest me rääksime eelmisel nädalal. Ja nüüd on ametlikult jõudnud siis ka see uudis kohal, et esimese osa uus versioon Mafia Definitive Edition ei ole siis mitte selline pelk kosmeetiline uuenduskuur nagu 2 ja 3 puhul, vaid siis totaalne nullist üles ehitatud uus mäng. See ehitatakse siis Anger 13 poolt loodud Mafia 3 mängumootorile, mis on nagu ühes küljes positiivne ja teisest küljes natukene siuke muret tekitav ja ettevaatlikusele pigem ärgitav asi. Tulevad uued narratiivi jupid, paljastatakse taustasid nii nagu neid esimeses mängus ei tehtud. Uued missioonid, ülesanded, uued vahevideod ja kõrgemad resolutsioonid ja teab mida veel. Kõik see jõuab meie nii 28. augustil. Juba. Ja 6. juunil toimub siis tavaliselt E3 toimunud nüüd siis nii-öelda iseseisev PC gaming show, mis on 6. juulil ja siis seal näidatakse või räägitakse selle mängu kohta natuke rohkem. Aga need esimesed pildid, mis tegelikult juba eelmisel nädalal lekkisid, need nägid väga head välja. Oh jah. Ja esimene Mafia üleüldse on väga hea mäng, nii et siin selline ettevaatlik optimism on, ma arvan, et hea asi, mida omada. No peaselt on seda mängu kuidagi mingil viisil nagu katki ei tee, peaselt on ilusam ja töötab võib-olla paremini nagu enne, siis peaselt, on kõik rahul. Peaselt on Mafia 3-eks ei tee seda. No issand jumal, oota, kuidas sa teeksid seda? Muudata igavaks või? Jaa. See on üks variant. Või muudab peategelase musta naaseks. Kas sa oled rassist? Kus juures... Kui sa küsid sellist küsimust, sellise kommentaari peale. Wow. Kus juures mäletanudki, et Mafia 3 oli ka tegelikult suhteliselt selline hell rassistliku nii-öelda kontenti osas. Et seal on ka ikka sellest nii-öelda ajastud ruudust ja värki. Ta kolm oli, ta tuli Vietnami sõjast, eks? Yeah. Kolm tuli Vietnami sõjast, jah. Ja oli New Orleansis ja, või noh, New Orleansi laadses linnas. New Bordeaux oli selle nimi. Oota, aga Mafia ühe osast, mina pole seda kunagi mänginud. Kas teelata? Jah, natukene algust. Mõned tunnid ikka. Allan tegi läbi või? Päris läbi ei teinud, aga peaaegu mingi 1-2 missiooni lõpus tegemata. Ja Mafia ühe peategel on see sama, kes on teises või? Ei. Tommy Angelo ja Vito Scaletto on kaks erinevate inimest. Okei, ja Vito Scaletto on see, kes tuleb uuesti kolmandaseks.
on siis selle sõber nii-öelda . Vist oli jaa , ja Vito Scaletto on ju kolmandas on jaa , vana seal kolmas osas , õige , tuli meelde okay, . ma unustasin selle ära juba , jaa . aga teise osa puhul on see teema , et seal mingi vahe nii-öelda laadimise akende peal näidatakse Tommy Angelo mingeid kohtutunnistusi , et kus ta on nagu selle esimese osa mingi põhivenna vastu annab siis ütlusi või midagi sihukest . et seal on ka mingi nii-öelda mingisugune jätk , et nad on kuidagi omavahel seotud mm-hmm. Üks oli ja ikka väga hea mäng mm-hmm. Noh , ma ütlen see pidas nagu ajahambale vastu ka , sest mina mängin seda kõigest mingi paar aastat tagasi alles ja siis oli nagu ka mõttes , et oi plee , see on väga hea tegelikult . No visuill on tal noh , nii nagu ikka see 2000+ see... ta oli mingi 2004 äkki või ? isegi kolm , kui ma ei eksi , aga no ütleme , et see vahemikus siis 2000 kuni 2005 . et nendel mängudel on ka see , et osad mängud ei näe graafiliselt . 2002 jah , vaps , ta näeb ikka okei okay, välja . esimene osa jõudis vist esimesele Xboxile ka ja PlayStation 2-le , jõudiski , jublin . et ei , aga ta on jah , selles suhtes , et ta tänasel päeval , kui sa suudad selle nii-öelda koleda graafika alla neelata , et siis ta on mänguna on ta ikkagi väga hea mm. Oota , mis see põhistuudio üldse oli , kes seda tegi ? See on seesama stuudio , kes tegi neid , tegi nüüd selle Kingdom Come'i või ? ära küsi . Mis küsimus oli ? Esimene oli Illusion Softworks , teine oli 2K Czech . aga Illusion Softworks ja 2K Czech on sama asi . ja see on see põhitüüp , kes seda 2K Czechis või Illusionis siis oli , tema läks minema sealt 2K-lt ja tegi selle Warhorse stuudio , kes tegi selle Kingdom Come Deliverance mm-hmm. ma vaatasin praegu , avastasin täiesti juhuslikult , et Mafia 2-st tehti ka mingi mobiiliversioon . okei okay. Mafia 2 Mobile . Pole kuulnudki . Mm. ma tean , et kolmandast oli , aga ka kahte ma tõesti ei teadnud jah . vahi värki . ja . aga mis on siis hinnad , kui me räägime Mafia Trilogy kogu pakett . ja Mafia ühe hinnast ah. . ei kogu triloogia , sa saad osta , remake itud triloogia , sa saad osta ju mingi 60 € eest . jah , aga sa saad osta selle Mafia 1 remastered'i eraldi ka . ja see oli 40 eurot on see ja, eraldi kuskil . jah , mida mina siis põhimõtteliselt teen , sest mul on tasuta saadud kõik mm-hmm. need Mafia 3 ja Mafia teise Definitive Edition'id ja kõik see , et mm-hmm. okei okay. , ei see on päris tõus , sest ma vaatasin ka neid pilte ja gameplay'd ja näeb mm-hmm. väga nunnu välja . ja äärmiselt nunnu . ajaperioodis ei ole tegelikult . No sellest ajaperioodis pole vahepeal ju tegelikult mänge väga palju tehtud ka , meil on olnud mingi brauseri mängud , mingi City of Angels , mingid siuksed imelikud asjad mm-hmm. , mingi Mafia 3 jah , aga noh see... Facebookis Mafia mäng . ja . aa jaa , kurat . ja siis mingi eelmisel aastal oli see , mis see oli , kuradi Level 1 Crook ja mis iganes , mida need , see oli mingi mobiilimäng , mida need meemid kõik reklaamisid mm-hmm. aa , okei okay. tegelikult kunagi oli , ma ei tea , kas see oli Eidos Interactive'i poolt välja lastud , oli Gangsters , oli ka siuke mäng . Mafia City oli selle asja nimi . Gangsters Paradise , Gangsters . Gangsters 1 ja 2 , ma ei mäleta , kas nad olid Eidose alt tulnud või mitte . aa , Koogis on olemas jah , Gangsters Organized Crime . just . 98 oli esimene mm-hmm. . see oli , see oli ka omamoodi äge mäng . strateegia mäng vist . jah . kas Romero ei tee praegu mingit maffia mängu või ? ei tea isegi . Maffia mängu , ta tegi mingit mängu küll , aga . mingit asja või koos naisega tegid midagi minu meelest  mingi veider asi , mida on Xboxi peal ka , no või noh , nagu inside Xboxides ja värkides nagu reklaamitud seda . võib-olla , ma ei tea ta mingi aeg rääkis küll sellest mingist mängust , aga ma sain aru , et see on mingi ulmekas .
See on see , on see , on see , on see , on see . Empire of Sin vist jah . ja , ja one player takes the role of one of several mob bosses ehk siis see on hea . maffia mängudest oli ka . maffia teemaline . tõsi , tõsi . üks ja kaks vist oli või ? jaa , kaks tükki oli jah . teine oli vist see , kus sa said , need ajakirjanikud said nukid kaasa . jah . Scarface'ist oli ka ju päris hea mäng , ma olen kuulnud . võimalik . jaa , mäng oli . ma ei tea , kui hea see oli . aga mäng sellest oli . aga Godfather näeb ka päris hea välja , sellest võiks ka teha mingi uus versioon , kes selle välja andis , EA , okei . Not gonna happen . Not gonna happen . Ühte mängu , mille remaster'it ma tahaks , oleks Saboteur või see Saboteur . See oli see , mis . Algas mustvalgelt ja muutus värviliseks vaikselt . Iiri tüüp oled , kes tapab natse Prantsusmaal ja  ongi jah , kogu maailm on mustvalge , mida rohkem sa torne seal maha võtad , seda rohkem see nagu värviliseks muutub . Koogis seal ükskord ostsin selle tagant järgi ära uuesti ja kuna tegin ta läbi , et see oli nii äge mäng tegelikult , jookseb mööda katuseid , ronib mööda katuseid , kõike , mis liigub seda autoga ringi . see oli ka sinna 2010-ndate kanti , see on ka seda stiilis mäng . see oli Pandemiku oma , aga siis EA võttis Pandemiku üle ja tappis stuudio ära ja nüüd see . RIP Pandemic . nagu kõikide enda stuudiotega praktiliselt  jah , RIP EA stuudiot . jah , ütleme . selged pildid . BioWare'ist on kõige rohkem kahju . jah . aga noh , vaatame . Mass Effect Remastered tuleb ka varsti välja võib-olla , et . äkki teevad ja esimese osa teevad ümber uue mootoriga . Frostbite'iga . Frostbite'iga ? lõpeb hästi kindlasti . DICE'il olevat ka uus mingi shooter töös , mida nad Frostbite'iga teevad , et  ootame ja vaatame seda . Battlefield 5 oli piisavalt kehv mäng , et . samas kõik on Frostbite'i kui mootorit maha teinud korduvalt juba . et nad võiksid , ma ei tea , kas seda täielikult muuta või võtta mingi uue mootori kätte lihtsalt . Aga liigume uudistega järsku edasi . Ootame ja vaatame on põhimõtteliselt asi , mida saame rääkida ka või öelda ka PlayStation 5 mängude kohta . siin üks , kuidas ma ütlen , allikas üks jutt vihjab , et PlayStation 5 mänge võidakse esitleda 4. juunil või siis vähemalt juunikuu alguses . Ja siis siin on mingi konverentsikõne , mingi investorite teema , kus Sony ka siis kinnitas seda , et nad üsna pea räägivad PlayStation 5 mängudest . And that's about it . Konsoolist ei räägi . no jah , see ei ole kindel , et seda üldse näeme kunagi . äkki seda ei eksisteerigi . no mingi pilti võiks nagu näidata konsoolist juba , et muidu . võiks küll jah , tegelikult . kinnistub pähe see tööversioon , mis vahepeal levis , mis nägi välja nagu mingi . see Siiber või ? jah , või oli vist Siiber . ja , see on see klassikaline ammu juba jah . jah , aga ei , selles mõttes , et ma ei tea , et noh , PlayStation 4 line-up oli päris tugev tegelikult . oota , mis ma mõtlen ? algus või ? PlayStation 4 . Killzone Shadowfall , kurat , võtan tagasi sõna , PlayStation olid mängud alguses . mängud , ma mäletan esimene asi siis , kui see PlayStation 4-st nagu räägiti , siis oli Resogani gameplay'd näidati . ja siis ma olin nagu , mul ei ole Resogani vastu mitte midagi , see on väga hea mäng , aga . aga lihtsalt , et sa tuled uue konsooliga välja ja sa näitad siukest mitte just kõigile mänguritele suunatud arcade shooterit . siis ma olin nagu siuke , okei . ei olnud muud näidata . ja see ei olnud PS4 mäng isegi , see oli PS3 mäng , mis oli porditud lihtsalt ümber . Õnneks noh , tagantjärgi saab öelda , et hiljem tulid ikka oluliselt ägedamad ja paremad mängud välja . ei , loomulikult on väga häid mänge tulnud . aga mis meil veel oli ? Drive Club oli . ei , Drive Club tuli hiljem . Okei , siis oli . seal oli see . Need for Speed Rivals oli launch'is , Black Flag oli launch'is , Call of Duty Ghosts oli launch'is . Siuksed , äkki Battlefield 4 ka või ? jaa , ja siis . igatahes mingid sellised . kas mitte see ka ei olnud , see Killzone .
Shadowfall oli jah, seda juba mainisime. Noh, Killzone nägi tegelikult päris äge välja, aga mänguna ta näeb äge välja, aga ta on. No, oli selge, et selles Shadowfallist oli selge, et see stuudio peab midagi muud tegema ja õnneks nad läksid midagi muud tegema. Ma just kusjuures hiljuti vaatasin Toki ära sellest, kuidas seda Zero Dawn Horizonit tehti. Ja siis nad ise ütlesid ka, et nad olid väga nagu tüdinend, no mitte tüdinend, aga nad tundsid, et nad peavad lihtsalt midagi uut tegema, et oledki põhimõtteliselt terve nagu 10 aastat oled teinud mingit ühte seeriat. Vaheldavad vaheldust. Just. Kelle tokki see oli vaatud? Vist äkki Noclipi oma oli. Jah, see oli päris hea tõesti. Aga mida me PlayStation 5-et nagu line-upi mõttes siis ootame? Kas need on mängud, mis on eksklusiivsed PlayStation 5 mängud või need mängud, mis on lihtsalt PlayStation 5-el? Ma arvan, et mõlemat. Segu. Legete koosda öeldakse, et seal pidi päris massiivne hulk olema, mida näidatakse. No siis on kohe kindlasti ju mõlemat. Otseselt nagu... Ei, no tõenäoliselt nad isegi, kui on nagu massiivselt, siis nad võivad ju laiendada seda üldse nii-öelda PlayStation 5 eluaja peale. Eks siis esimest aastate mängija ka sinna panevad mingeid, ma ei tea, ala Ratchet & Clank 6 osa ja midagi siuksid asja, mida Knack 3 ja mida sa ei ole vaata ammu näinud ja mis ei ole nii-öelda sellised esimese klassi või esimese astme nii-öelda superteosed, aga on ka siuksed pigem sinna top 3 või pedestaalile jõudvad asjad. Killzone 6. Või nagu Knack, jah. Killzone, nad võiksid tegelikult uue Killzone teha, aga mitte nagu Shadowfalli stiilis. Shadowfall on kõdagi siuke lahja. Jah, nad, minu mõelest nad läksid veits vales suunas selle Shadowfalliga. Aga mina isiklikult ei oska nagu, ma ei oota ja ma ei oska oodata sellest line-upist mitte midagi. Kui nad teevad seda Microsofti asja, eks siis seda, et sa saad, kui sa ostad nii-öelda PS4 peale, saad PS5 versiooni automaatselt kaasa ja vastupidi, siis tõenäoliselt saavad nad rääkida ka siis siin mingitest Last of Usidest ja Ghost of Tsushimast, et nagu kinnitada nende tulekud kohe PS5. Ja alas stiilis, et näitad Fortnite'i esimest korda PlayStation 5 peale mingi värke. Plus nad saavad lihtsalt näidata väga krüptilist teaserit ja öelda, et see on God of War 2. Ja, ja Spider-Man 2, jah. No täpselt. Jah, näitavad seal, ma ei tea, Venomit või Carnage ja ütlevad, näed, see on Spider-Man 2. Võt. Ei tea, igatahes jääme ootama ja täpselt samamoodi jääme ootama ka tänavu sügisel ilmuvat uut Call of Duty't, mis tõenäoliselt jätkuvalt on Black Opsi uus versioon ja kannab ääretult toredat ja lihtsalt ja huultelt kergesti üle rulluvat nime Call of Duty : Black Ops Cold War. Et kui sa oleksid panud nimeks Call of Duty Cold War, siis sa oleks nagu uue seeri sünd. Aga sa paned nimeks Call of Duty Black Ops Cold War, siis see on sama seeri uus osa. Aga samal ajal siis kui hakkad mängu mängima, avastad, et see on nagu Modern Warfare, ehk siis reboot, remastered. Iganes. No poistel on ideed otsa saanud, nad on ju, mis nad on, 10 või 13 aastat on põhimõtteliselt sama mudeli peal mänge treenud iga aastaselt. Aga, kas see ongi siis nüüd Call of Duty seeria tulevik, et studio või see levitaja siis laseb neil rebootid olemasolevad seeria? Ragnar, Ghost 2. Nice. Seda ma jah, palun. Ghost... Ghost jäi pooleli tau. Jah, jäi. Seal oli teaser lõpus, et seal jäi lahtiseks see värk. Ghosti ma kunagi mängid, nii et ma ei tea. Ma tea, see on selles suhtes, et Steniga lähevad siin eri rada pidi. Aga mina mängiks hea meelega Ghosti teist osaga. Ghost oli sit. Ei. Ghost oli nii sit, et ma mängisin seda 4 korda. Palju sa muidu mängid siis?
ei no mõtlesin, ma mängisin seda 360 peal ja. Esimest korda. Siis ma ostsin endale PS3, kus ma sain selle mängu kaasa, seega ma mängisin seal peal seda. Siis ma mängisin seda, no kõik ülejäänud kord ma mängisin seda totaalselt läbi. Aga siis ma mängisin seda PlayStation 4 peal, siis kui me kunagi leveliga streami tegime mingi, siis kui PlayStation 4 ilmus. Ja siis ma mängisin seda sõbra juures Xboxi peal ka veel, Xbox One'i peal, kui tema Xbox One'i ostis, nii et... Ainus asi, mis jäi puutumata, oli PC ja Wii U. Wii U peal oli ka see või? See ilmus Wii U peal ka. What the fuck? Nii N-Gage'i peal ilmus ka või? Põhiline oli see, et siis kui mina nagu Coasti mängima hakkasin, oli see, et kõik rääksid, kui nagu sit see on. Ja siis mul oli nagu, et story on sit ja main nagu siuke, et for real, kas sa ostad Call of Duty story pärast? No jaa, aga samas Call of Duty seeri on tõestunud, et story võib ka päris fun olla. Black Ops näiteks, Black Ops oli jumala fun, siuke cheesy goodness, fucking America, fuck yeah. Viimane tseen on see, kus sa tuled kuriti veealuses baasis pinnale ja sul on mingi terve laevastik ootab ja lennukid lendavad üle ja Ameerika lipud lehvivad raisk nagu kuriti Fort of July oleks nagu hakkab pihta. World War 2 põhimõtteliselt. Seal on, noh, või noh, see, mis see esimene, kuradi, Call of Duty, no oli ju teine maailma seda. Seal oli ka minu mõelest mingid lennukid lendasid üle sulle ja siis kõik oli jää. Et noh, see mudel on nii-öelda sama. Jah, aga seal oli lihtsalt seda spionaasi teemat ja what do the numbers mean, ja. Black Ops 1 ja 2 on Black Opsid, mida ma ei ole üldse mänginud. Aga no, nii. Ühes tegi ju peategelase Masoni hääd vist Sam Worthington. Jaa, tegi küll, jah. See oli siis, kui Sam Worthington oli veel Worthington something. Ja see oli see hetk, kui me saime aru, et Sam Worthingtoni hääl on rohkem väärt kui tema nägu. Jaa. Sest näitena sa vaatad, see surnud. it's Worthingtonless. Et ta on nagu juurvili, kes ringi kõnnib, aga ta veits on nagu surnud selles mõttes. Aga kui ma lõpus Black Opsi mängisin, siis ma mõtlesin, kes kurat seda häält teeb, nii äge hääl on, vaatad, tema. Siin ma avasin võistektorin, et ta on jumal äge. Ta lukas nagu see Freddy Prinze Jr., mida kas te mäletate seda näitlejat või? Jah. Mängis selle Scooby-Doo filmides, see on küll loll näitle minu arust. No okei, rollisid, lolle karakterid mängis siis. Siis hakkad mängima Dragon Age Inquisitionis mingi. Ta teeb Iron Bulli häält mingi, mida? Ta tegi Mass Effectis ka, kolmandas osas. Vega või? Ei. Mis iganes see tüüp oli seal kuredi garaasis? Vega. Kükitas. Vega oli garaasis. See üks musta nahene mängust oli garaasis. Tegit mitte, ma tegin nalja, halba nalja. Palun lõike see välja, mul on töö. Ei. Ei lõika. Sa tead, et siin ei ole mingit professionaalsust. Ma arvan, et sa oled... Siin on kõik raw materjal. Me oleme mitu nädalat sind pedofiiliaga nagu nii-öelda sidunud kokku ja see nüüd ühe isegi mitte nagu otseselt rassistliku nalja pärast hakkad kartma. Ma arvan, et sul on nagu, sul on nagu prioriteedid kuskil veidrad. See rong on läinud. Koonika pole siia maani seda pedofiiliskandaali üles võtnud, et ma ei korda midagi. Nad ei võtnud isegi Tainu pedofiiliskandaali üles, ma arvan, et sa oled liiga pisike kala selle jaoks. Või teil on Tainuga mingi kokkumäng? Jah. Kas te olete mõlemad Epsteini kliendid äkki? Või on teil mingi salasekt? Epsteini väljatavalt oli mingi salasekt, et tal on hästi palju sõpru ja vast tuleb see Filthy Rich. Epstein, Filthy Rich, mis Epstein eesnimi oli? Jeffrey Epstein, Filthy Rich, dokumentaalseriaal Netflixi, mis ilmselt avalikustab need tema kaasinimesed, kuidas ta neid väiksed naise ja lapsi pani. Avalikustab ta päris mõrvari. Ei no, ma tegis, et see oluline on, kes ta tapis, siis tundub, et ta nagu vääris seda nii. Või sa arvad teismoodi? Ei, ma ei arva midagi. Ühesõnaga Call of Duty. Call of Duty Black Ops. Warzone'is on ka, kus juures hakanud ilmnema mingid vihjed, seal on mingid suured punkrid ja siis sinna saad sisse minna, aga mitte päris sisse veel.
aga osad inimesed on juba nii-öelda ennast kuidagi läbi surunud erinevatest nurkadest ja pragudest ja näinud, mis seal punkris on. Ja siis seal on külma sõjaaegne nii-öelda tehnika ja relvastus, et kõik viitab sellele, et Black Ops on tulekul, kus juures siis arvatakse, või siis see oli nagu mingi sõike hetkel veel nii-öelda kuulujutu formaadis, aga tõenäoliselt, kuna seal selles punkris leidub ka tuumapomm ja klassikaline suur punane nupp, mida ei tohi vajutada, siis arvatakse, et kui näiteks Black Ops ilmub, siis muutub ka Warzone'i kaart, sellepärast, et seda on ju ka räägitud, et enam ei hakata tegema eraldi Battle Royale mänge erinevale Call of Duty'le, vaid lihtsalt kõik keerleb ümber Warzone'i. Mm-hmm. Ehk siis, kui sul tuleb uus mäng, siis sul leiad mingi viisi, kuidas Warzone ümber selle mängu ehitada, mitte nagu, et hakkad nullist jälle pihta. Aga see on mõistlik. See on väga mõistlik, jah. See on pluss on nagu see klassikaline, nüüdseks juba klassikaline selline Battle Royale mudel, et sa nagu hoiad seda kaarti värskena nagu Fortnite on teinud juba pikalt ja nagu Apex teeb ja mm-hmm. et see on nagu selline hea kaval värk. Yep. See on tegelikult selline mõnus selline turundusplatform ka vaata. On. Mm-hmm. Et kui sul on nagu tegelikult mänguga ju, või noh, sul on nagu tasuta see mängulaad on olemas ja siis noh, mm-hmm. selgelt paljud võibolla ostavad tavaversiooni ka või noh, selle Call of Duty. Kuna me oleme juba Battle Royale lainel, siis kiirelt ja põgusalt võib mainida seda, et tõenäoliselt kohe varsti jõuab Apex Legends Steam'i. Mm-hmm. Praegu on ta PC peal siis ainult Origini kaudu mängitav. Mm-hmm. Võt, siin on ikka jätkuvalt on neid probleeme sellega, et noh, et Epic Games ja niimoodi. Ja ma ütlen, et ainukesena, mis mulle PC peal ei meeldi, on see fucking Origin launcher. See on nagu nii paskul lihtsalt. See on nagu paneb olema. Seal ei ole nagu väga midagi mängida ka peale ei enda mängida. Nad on mingid viimasel ajal pushinud mingid muid asju ka, aga need, ma ei tea, see tundub nagu mõtetu, kui sa hakkad seda tegema hästi vähesel määral ja niivõrd hilja. Mm-hmm. Sest esiteks update ib ennast väga tihti, sest on üli aeglane. Ja see ongi see, et põhimõtteliselt lihtsalt sa omad ühte launcherit selleks, et Apexit mängida seal peamiselt. Või Battlefield, jah. Mm-hmm. Et kuna ta oleksid tahtnud seda nagu muuta tõsiselt võetavaks nagu Steam'i konkurentiks, nad oleksid ju seda ammu teinud, aga internetid ei tuvita. Pigem see, et inimesed mängiksid seal, mitte mujal. Mm-hmm. No see on nagu selle ilmselgelt, noh, mitte ilmselgelt, aga tõenäoliselt selline pisut luhtunud eksperiment, mida siis tõestab ka ju see, et eelmise aasta lõpus EA kuulutas suurelt, et oh, me tuleme nüüd tagasi Steam'i ja Jedi Fallen Order ilmus seal ja siis räägiti, et paljud teised mängud jõuavad ka ja siis noh, selle raames tõenäoliselt Apex siis kohe sinna jõuab ka. Et sealt Jedi, et praegu mängid läbi Steam'i, kas sa pead ikkagi Originiga minema läbi? Ma ei tea, aga ma usun. Üldiselt neil on jah need liidestused ja asjad tehtud seal. Jaa, et kui ei ütleb, et tuleb tagasi Steam'i, kas see tähendab ikkagi läbi Origini nagu? No selles mõttes, et sa saad osta läbi Steam'i neid mänge. Mm-hmm. Jaa, okei. Okay. No aga sa saad ju Steam'ist osta Ubisofti mänge ka või noh, senimaani said, kuniks tuli Epic Games. Jaa. Aga sul on ikka Uplay ja muud värgid. Mm-hmm. Tähendab jah, õigus jah, et nüüd saab osta Mass Effecti endale Steamist. Mm-hmm. Kuigi ta mingid Mass Effectid on seal ka praegu olemas, aga... 1 ja 2 on mõlemad olemas. Või oli 2 ja 3? 1, 2... Ah, esimene ja teine. Mm-hmm. Mm-hmm. 20 eurot. No what? Aga mis veel? Mis veel on Steamis, jah. On Kent. Kent on Steamis, jah. Et enne oli ta koogist tasuta, nüüd on Steamis tasuta. Mm-hmm. Kunagi oli ta konsoolide peal ka tasuta. Rõhksõnal kunagi. Mis sellest konsooli versioonist sai, kas ta on lihtsalt tasuline või see kadus üldse ära? Minu eest kasus üldse ära. Mm.
sest see äkki siis see Thronebreaker tõenäoliselt vist on olemas, aga see on totaalselt teine asi ju. See kastus sealt välja. See on Kventi põhine single player kampaania põhimõtteliselt. Yeah. Mis läks siis väga, mitte väga, aga see mõttes, et ei vastanud üldse nende müügiootustele, mida nad oosid. Xboxi app ütleb, et Kvent The Witcher card game on täitsa poes olemas. No see on Androidil ja vist iOSil ka olemas. No jaa. Aga äkki see võib olla lihtsalt mingi huin jakker ka. Kvent PS4. PS4 olen ka olemas täitsa. Äkki nad ei ole lihtsalt veel lõpetanud seda. Mängi tasuta. Xbox jah näitab, et Sten on seda 2017 viimati mänginud. Jah, olen küll. See vastab tõele. Äkki kas meil on isegi video sellest YouTube'i kanalil? Kohe otsin ülesse. Aga ma läksin nagu PlayStationi poodi läbi brauseri ja panin Play Free ja ütleb, et seda lehti pole olemas. Ta on ikka maha võetud vist. CD Projekt Red ütles, et mõlemad konsooliversioonid töötavad edasi mingi limiteeritud funksionaalsusega kuni 9. juunini. Okay. Ehk siis praegu ei ole update laiendusi, sa ei saa osta midagi, sa ei ole mingid matchmakingud ka. Ehk siis lihtsalt jäädi nurka kõngema. Ehk siis see on jah, seal sa saad mingi näperdada seda, aga mitte midagi teha seal. Ma panin Kvent otsingusse, see on küll halb. Samas Kvent on päris tore, et seda niisama vahetus mängida on lahe. Ta ei ole Hearthstone, see on nagu ilmselge. Ta ei ole seda sama piili, mis on Hearthstoneil. Selle mõttes, ma olen seda mingi 3-4 tundi võibolla nüüd mänginud, et... Okei. Kuna ma ei mänginud Kventi palju nagu Witcher 3-s ka, siis mind ei tõmmanud see täismäng ka selle mõttes. Thronebreaker oli samast uus, see mul väga meeldis. Sest seal sa mõttes sai elementide vastu Kventi mängida. Ja taala sa lähed selle kuningana Maeviga, kõnnid seal kuskil. Ja öeldakse, et trollid viskavad kive alla. Tuleb Kventi lahing, kus sa võitid kividega. See oli päris lahe minu arust. Sõikust asja ma ei ole varm näinud. Tõige kaardid paneme, et võidada nende vastu. Ja. Leveli YouTube kanalil on mängima avatud kaartidega Kvent Beta. 9. november 2016. No nii. Igasugused asju ikka leiab ka siit, kurat, kui otsima hakata. Jaa. Peaks kunagi sirvima nagu päris huviga. Aga arvutile peale saab öelda, et vist jõuab ka üks järjekordne eksklusiivteos. Jah, siin kuulujutud sahistavad järjekordsest PlayStation mängust, mis PC peale võiks jõuda. Selleks on From Software'i Bloodborne. Eelmine kord, kui sellised jutud käisid, siis keelisid need ümber Horizon Zero Dawni ja need siis paar kuud hiljem said kinnitus, et Horizon Zero Dawn tõepoolest ka jõuab. Jaa. Kuidagi vähema nõrgema põhjaga see jutt, aga mine sa tea. No ütleme niimoodi, et mingis mõttes... Miks ka mitte? Võiks ju. Mäng võiks tulla, sest kuna ta... PS4 peal ikkagi on ju 30 kaadrit sekundis põhimõtteliselt, siis ta võiks tulla jah, siukse vähe võimsama riistvara peale. Kuigi Digital Foundry videost tuli välja, et kui sa keerad konsoolil selle resolutsiooni, vaata sa saad seadetest panna resolutsiooni, paned 720p, siis sa teoreetiliselt peaks saama nüüd 60 kaadrit sekundis kätte. Aga see oli pro peal, sest sa pead panema selle boost moodi, pead ka sisse panema PS4 Pro'l. Mis ma ise proovisin ära ja noh, niimoodi ütleme, silma järgi tundus, et vist tõesti oli 60 kaadrit sekundis. Igastahes pilt oli palju sujuvam, kui selle siis nagu native resolutsiooniga seda mängida. Samas, kas see muutis sinu aeg seda, kuidas sa Bloodborne'i varem mängisid? Ei, seda mitte, aga lihtsalt nagu mäng oli palju nauditavam. Okay, siis ikkagi muutis selles mõttes. Selles osas jah, mängitavuse mõttes ta ikkagi muutis. No kuule ikkagi vahe on sees, kas on 30 kaadrit või 60 kaadrit sekundis. Eriti sellise mängu puhul, kus kaadrid loevad väga palju. Jah, seda küll. Okei, siis ma lõpuks julgeksin seda mängu ka ise mängida, kui ma arvutusel teel.
ma olen ikka konsooli lahti ja panen sinna mingi et 5000 lives või midagi, ma ei tea. 5000 lives. Ma olen mõelnud Bloodborne'i peale aegajalt ikka, et tegelikult võiks seda uuesti proovida ja katsetada. Mm-hmm. Sest see oli tõesti nagu siuke äge asi. Mm-hmm. No tuli jälle veidi teisema mehaanikaga kui Dark Souls. Mm. Oli midagi, et ta nagu see stiil oli ka siuke ägedam. Näiteks Sekir oli ka ju siuke kuidas ma ütlen, aktiivsus nõutva mäng, aga samas see ei klikkinud sel moel nagu platform näiteks. Mm. Oota, aga siis selle, mis see studio nimi nüüd oli? From Software. Jah, neil on ju Demon's Souls ainult PlayStation 3. Yeah. No mingid sahinad vahepeal käisid, et see võib olla tuleb ka PS5-le või kuskile tuleb nagu USQ-es, aga no sellest on jah pikalt räägitud, vaata Bluepoint, kes tegi Shadow of Colossus uus versiooni ja midagi veel, et nemad vaata oskaksid tegelikult ju seda suurepäraselt teha, ja saaksid sellega hakkama, seda on nagu nii-öelda vihjatud ja ridade vahelt välja loetud, et Demon's Souls võiks olla see üks nende järgmistest projektidest, aga kas see vastab tõele, keegi ei tea. Eks aeg näitab seda. Point tegi ka Uncharted Nathan Drake Collection. Jep, täpselt. Et nad oskavad. Nad on selles suurepärane remasteri studio. Mm-hmm. Bluepoint tegi ka God of War Collectioni, mis on väga hea, sest üks tüüp lekitas vahepeal netti, pani YouTube üles God of War 3 PlayStation 3 versiooni. Mm-hmm. God of War... Yeah. Gears of War 3, sa mõtled? Tähendab, Gears of War 3. Sest God of War 3 oli PlayStation 3 mäng. Gears of War. Ja väga paljude segaduses, et kuidas see saab olla nagu siis, kuidas saab Gears of War 3 olla siis PlayStation 3 ja Epic oli selle vastanud, et see oli lihtsalt test. Mm-hmm. Aga see tüüp kuidagi sai selle video kätte ja videost pole seda ise aru saada puhtalt sellepärast, et kõik kontrollid on ikkagi Xboxi puldi omad seal. Mm-hmm. Aga ta väidab seal, et sai ühendada kuidagi vist PSN-iga mingi laadselt ka, et ta on ikkagi päriselt olemas seal ja töötas ka tegelikult. Et ma ei tea, mida see ütleb, aga see ei ütle tegelikult mitte midagi. See on vana mäng, mida see testiti korra teisel konsoolil. Mm-hmm. Pigem on see, et jah, olete tahtnud ka mängida seal võib-olla seda. Mm-hmm. No borders. Mm. Gamers without borders. Noh, see maailm tegelikult, mis telgitagused on, see on ikka rop. Siuke raamat näiteks on Resident Evil'i kohta ka, oli vist Hunting Resident Evil 1.5 äkki, kus te ilmselt ei olegi kuulnud, et Resident Evilist oli versioon 1.5 ka olemas. Mis oli mõeldud siis nii-öelda Resident Evil 2-na põhimõtteliselt, aga see läks nagu suht vett vedama ja siis tehti 2. Et selle taust on ka siuke dramaatiline ja samas väga põnev. See oli arendus nimi siis, jah? Jah. Et sellest on täiesti raamat olemas, soovitan seda lugeda. Peaks rohkem raamatud lugema videomängude loomisest. Viimane, mida ma lugesin, oli see Kotaku selle tüübi oma see Blood, Sweat and Pixels. Yeah. Srayeri, jah. See on hea raamat. Ma ei lugenud, ma kuulesin seda. No võt. Sten kadus ära. Nice. Raamatud. Need olid ka asjad kunagi, mida inimesed võtsid kätte. Nüüd me võtame. Jah. Mida nad võitsid käes. Nüüd me võtame teleka puldi kätte ja siin. Võtan ka. Oi, Jeesus. Oi, gamer. Gamer, puhas gamer. Mm-hmm. See on nagu iga TikToki video, kus tehakse mängimist järgi, nii et pult ei ole sees. Mm-hmm. Ja siis kunagi oli Kotakus artikkel sellest, mis värk on? Jah, Kotaku lihtsalt nagu, sa teed TikToki videote põhjal loo lihtsalt, et üsida, mis värk on. See on TikTok, mm-hmm. Sa ei pea küsima mitte midagi. Miks mitte? Mm-hmm. Võiks ju küsida vahe. Igatahes küsime ka seda, et mida teie arvate Ghost of Tsushima'st? Eelmisel nädalal vist oli, näidati 18 minutit. Sten, oota korra, oota. Olete juba elevil Ghost of Tsushima tulemise üle?
see on PlayStation Eesti reklaam, mis mulle iga päev tuleb esimese asjana feedi. Aha. Ja see on okay. Nagu, see, ma tahaks juba varsti sinna lihtsalt kirjutada, et ei, enam ei teki mingit elevust, sest te nagu pasandate mulle seda iga päev Facebooki vooli peale. Aga ei, tegelikult mäng nägi, noh, võibolla siis mitte nagu nii innovatiivne välja, aga samas ta nägi äge välja. Mm-hmm. Väga ilus nägi siis välja. Mm. Et esimesed mõtted, mis mul tekisid, oli veits Zero Dawn Horizon. Mis see praegu? Mis see? Horizon Zero Dawn. Või Horizon Zero Dawn, jah. Zero Dawn Horizon. Zero Dawn Horizon. Ja vahet. Yeah. See ei, on küll vahet. See annab tunnistus sellele, et selle mängu pealkirja oli tegelikult üsna rumal. Jah, yeah. Eks oli, jah. Lambine pealkiri. Mm-hmm. Horizon Zero Dawni suurim viga oli selle pealkiri. Mm-hmm. Eks ta oli... Forza Horizon oli... kõik tuleb sellega kohe meelda. Mm. Horizon Zero Dawni... Horizon Zero Dawni pealkiri oli täpselt sama geneeriline kui mõned tema mängitavuse elemendid. See oli hea mäng, see oli hea mäng. Ma ei väidagi, et see oli halb mäng, see oli väga hea mäng. Mulle väga meeldis see lihtsalt, et seal ei olnud midagi originaalset. Jah. No, ja sama on ka Tsushimaga on täpselt see sama probleem, et ta ei tee mitte midagi uut. Ta näeb välja mm-hmm. lihtsalt selle... Horizon Zero Dawni ja mingi Assassin's Creed'i siuke ristsugutis. Mm. No ta müüb enda selle õhkkonnaga ja keskkonnaga ja alustikuga, et see on nagu kõige suurem müügiargument. Mm-hmm. Plus nagu minu jaoks isiklikult see, et seal on hästi suur rõhk sellisele Breath of Wildilikule avastamisele mm-hmm. pandud. Et sul ei ole seda traditsioonilist minimäppi ja kaarti, mis sulle ära näitab, vaid pead seal ise avastame nägema näiliselt nii-öelda tühjal avatud kaardil asju, mis sulle huvi pakuvad. Mm-hmm. Samas, Breath of the Wild oli siis täpselt samamoodi, et sa tegelikult sul ei olnud nagu otseselt midagi silmes, aga sa näed taustal kuskil mingit suitsu ja siis mõtled, et oi, ma tahan teada, mis asi seal suitsil, siis võid nagu sattuda millegi huvitav otsa. Ma just tahtsingi öelda, et tegelikult see lähenemine võib nagu selle mängu väga ägedaks teha. Mhm. Et vähemalt Breath of the Wildis see asi töötas. Jah. Aga no, selle mõttes... Aga jah, see Tsushima nagu selles suhtes tekitas minu peas näiteks küsimuse, et kuidas nagu üks stuudio suudab nagu sellest praeguse generatsiooni PlayStation 4-st nagu siukse graafika välja pigistada ja samas mingi teine stuudio nagu ei suuda mitte midagi teha ilusat. Kus õrres mina üllatusin selle kohta, et Tsushima ei näe välja selline mäng, mis võibolla pigistakski PlayStation 4-st absoluutselt kõik viimase välja, et seal oli tegelikult selliseid konarusi küll, et kas või see mingi hobuse saba oli, ma ei tea, nägi välja nagu mingi kuridi kotka sulgedest punutud jura ja siis kui ta käis seal mingi rannal ringi, kus noh, seal mingid loigud ja oli märge, siis tegelikult see nagu seal, sa oled nagu harjunud sellega, et tänapäevastes mängudes juba maailm ja keskkond reageerib ka sellele, et kui sa seal nagu kõnnid, jäävad mingid jalajäljed ja lombid teevad mingid liigutused, seal oli totaalne null selles kohas. Mina, kes ma olen väga pikalt oma RDO uue hobuse tagumiku vahtinud. Ma tean väga hästi, missugune hobune peaks välja nägema. Tänu. Ma ostsin uue hobuse endale seal, mis on mingi suur kaariku hobune, hästi muskline. Ei minu venna siis hobune on jumala väike põhimõtteliselt. Iga kõik selle ringi sellega mingit tähes. Aga point on selle loole sellele, et ma vaatasin kusur Tsushima gameplay, siis jah, see hobune tundus igavam, kuidagi vähem nagu välja arendatum. Ta ei olnud üldse nii täpne detailides kui oli RDR-is. Mm-hmm. Ja see on sama asi kehtib erinevate nagu animatsioonide juurde ka. Need tundusid nagu Sten ütles geneeriliselt. Et kas või see, kui meile näidati seda kahti võimalust, kuidas sa saad seda mingit outposti maha võtta. Mis tundus sellega olevat lihtsalt mingi punktkaardil, mida sa võtad maha. Kas siis peale lennates või lihtsalt siis teltis. Mm-hmm. Ja see ei tundunud üldse põnev ega huvitav, et võibolla exploration kui selline on põnev ja äge, aga elementid, mida nad meile tutvustasid, võibolla asi sellest, kuidas nad seda tegid, aga see tundus, et minu jaoks hästi nagu ma olen näinud seda kõike ja mujal on seda paremmin tehtud. Mm-hmm. Eks siis minu jaoks see mäng graafiliselt ei olnud äge. Mm-hmm.
samas ma muru selle liikumise ja selle olid nad suutnud küll väga realistlikult teha, et teistes mängudes jälle seda ei ole näiteks. Tõsi, see kollased puulehed metsas oli minu jaoks umbes see, et ma pean selle mängu ostma, sest ma olen vähe nagu sügist näinud open world mängudes või üldse tuult liikumus open world mängudes. Okei, Witcher 3 oli suurepärane tuulemehaanik, mis oli vapustatud. Seal olid kollased lehed ka. Jaa, täpselt, et aga selle koha pealt, jah, ma arvan, et see müügi argument minu jaoks ongi selle mängu, ütleme, see valikud, mida nad tegid visuaalse ilu väljatoomises, plus see, mida nad näitasid, et kuidas sa saad kaarti avastada. Et sul ei ole seda Odyssey stiilis, võtad nimekirja ette, seal on 50 numbrit, jaotad need ära, siis on pool sündi möödas, nii, nüüd ma lähen selle punkti juurde. Et jumal tänatud, et nad selle teed nagu ei läinud, sest sa oleks lihtsalt surmanud. Aga ütleme niimoodi, et nagu mingist, vähemalt minu puhul mingit siukest suurt haipi selle mängu osas ei tekita, aga ta on, tundub äge. Lihtsalt ongi, vaata, noh, point ongi see, et ta kasutab nii palju nagu teiste mängude neid elemente, et ta ei tekita minus mingit wow-efekti enam. Ta on lihtsalt nagu uues mingi teised mängud. No seda vau-efekti tekitas veits samurai mode või see mustvalgete samurai film, mida nagu mängiks mingit Kurosawa, mingit Hidden Fortressi või mis iganes. Et see oli päris tuus, et film grain tuli peale, ta on mustvalge ja meenutas nagu vana filmi. Aga see on ka nagu kimmik selles mõttes, seda hiljem peale, kui sa mängu uuesti läbi teed. Ja see on see, et sa nagu proovid korraga, sa ei viitsi tervet mängu nagu läbi mängida selles. Jah, ma isegi mõtlen, et ma selle mängu ostan juulis, siis ma mängin esimene kõrd mustvalgena. Sest ma tahan näha, kas ta töötab läbi lõhki. Sest mustvalgeks tegemine ei ole ainult, ma ei tea, kas mängudes, ma ei tea täpselt, kuidas see töötab. Aga mustvalgeks tegemine näiteks filmikunstis ei tööta lihtsalt niimoodi, et see lükkab mustvalge filtri peale ja vaata, kas see on pohku, lähme edasi. Sa pead ju vastavad värid valima, et see mustvalgena töötaks. Ja ma tahan näha, kas kuna mängus seda rakendava, kas see töötab samamoodi. Võib-olla tuleb välja, et ma vaatan osa gameplay mõttes see läheb katki ja ma peangi värvi peale panema, et ma saaksin mängida, hiilida ja tappagidagi seal. Äkki ma ei saa midagi aru, mis pildis nagu toimub, sest mustvalge ei tööta mängus, aga noh, vaatame, mis saab. Kas ma sain õigesti aru, et see nagu võitlusmehaanika ongi põhimõtteliselt, kui sa mõõgaga võitled, et see on aeg luubis või? Mitte päris. Seal pidi tulema mingid väga erinevad stantsid, mida sa saad kasutada. Seal on teatud nupavajutusega, millega sa saad siis relvad pühkida maha või raputada maha vere. Ta ei ole kõik olema niimoodi one shotid, one killid, one slashid. Et see oli lihtsalt niimoodi demonstratsiooni mõttes huvitamust teht. Et pidi ikkagi rohkem selline, ma ei tea, kas Assassin's Creed Odyssey stiilis on võitlus ka ikkagi elementaarne võitlus sees olema. No selles videos oli endas ka seksioone, kus sa nagu natuke rohkem udjasid neid vendasid kui ainult ühe korra. Et nagu need duellid olid need põhimõttesed, kus sa saad ühe laksuga võita. Jah. See mulle väga meeldis, see üks laks niimoodi. Verd lendab ja siis püüb selle maha. Ja. No jah, selles suhtes on ka loogiline, mitte see, et sa ei tambi vennale katanaga sinna mingi 200 korda sisse ja siis tal mingi läheb väike elu riba läheb lihtsalt maha. Ja täpselt, nad praegu räägivad mängus hästi palju, sest nad vist on seda kriitikat kuulnud ja meedias on seda ka, et see mäng tegelikult on üsna raske, mis tähendab seda, et paar lööki tapavad su ära. See pole niimoodi nagu tüüpiline RPG, kus sa veid 30 lööki sisse saada, võtad mingi taime endale sisse, mäed seda veids peal, lähed tagasi võitlusesse, et pidi olema selle mõttes raskem ikkagi. Aga tahaks ju taime sisse võtta? Oh jah, selle mõttes. Tarbida taime. Teeni proovi. Ja siis lähed võitlusesse. Rahu. Võtame täna rahulikult. Teeme niimoodi, et te saate surma ja kõik on hästi. Jagame armastust. Jaga, 17. juuli oli vist, jah? Me ei ole maininud, et 17. juuli ilmub uus Paper Mario. Tõesti. Paper Mario, mis The Origami King. Siuke origami teemaline ja paperi ja papi teemaline. Kus vist lõpus, sest traileri lõpus oli ju väike easter egg siis sellele Metroidile. Metroidile.
ehk siis tõenäoliselt nad noh peavad midagi sel aastal Metroid Prime 4 kohta midagi konkreetsemat ütlema. Ei pea. Aga peavad. Aga võiks. Aga põhimõtteliselt nagu kind of peavad juba. Nad on nagu niivõrd kaua vaikeld. On küll tegelikult. Eriti peale seda, kui nad selle projekti ju ära nullisid ja uuesti alustasid. Mm-hmm. See nüüd ilmus või noh, juhtus millal, millalgi ja ühel hetkel. Kuu lõpus ju tuleb tegelikult ka see Xenoblade'i remaster või remake või mis ta oli. Mhm. Eks siis midagi ikka tuleb. Tänast juba 2 tuleb juba järgmine kuu. Jaa. Oh, fuck yeah. Ja mul on esimene osa ikka lõpetamata. The Last of Us 2, kuidas teile see eri mudel konsoolist meeldib? Päris äge, kui seda suurt fonti seal külje peal ei oleks. See on minu arust rikki. See on külje peal mingi suur font. Ei, seal ees on suurelt kirjutatud The Last of Us 2. Tekub ära, aga see, et sul on see loorpilli leht pandud sinna peale, see oli päris tuus. Mm-hmm. Ei, mul oligi see, et algul ma vaatasin, et vau, wow, et okei, okay, päris ilus. Ja siis ma vaatan lihtsalt seda esiosa, siis ma olen nagu siuke... Nagu... Kui ma ostan selle konsooli, ma tean, et see on The Last of Us, sa ei pea seda teksti sinna ette panema. Ma ei pea isegi mingile sõbrale ütlema, et kuule, vaata, näed, või sõber toob külla vaata poogule, see on PlayStation 4 mingi eri mudele. Mm-hmm. Asend The Last of Us 2 oma. Selle oleks saanud ükskõik, kuidas sinna peale panna, aga mitte niimoodi. Mm-hmm. Okei, muidu päris tuus, aga ma seda ostma niimoodi, et pult oli ka päris tuus, niimoodi, et see loorberi leht läheb sealt üle kõige sealt. No pult oli selles suhtes kõige kompum osaselt, et seal ei ole saate laas. Ei, sorry, oli küll. Ei, see oli pigem video osa vist. Minu mõelest päris pult ei ole ilma või noh, selle tekstiga. Ah, okei. Okay. Ei, teksti, ei pulti vist teksti enda. Ja, see on mingi video värk see minu mõelest või noh, mingi pilt. Sest karbipealne versioon on ilma selleta. Okei. Okay. Aga konsooli peal on ikka see, isegi karbi peal on näha seda. Mhm. Seda teksti. Seda ostma me ilmselt ei hakka selles mõttes, et kui sul on noh, ei kus ole on olemas, mõte, et... eriti nüüd ei no, kui ma müün selle praegu see maha siis, jah ütled venel, et kui enda ma maha no ei tegelikult, vend saab enda ma maha müüa ja osta endale uue, mis on siis Last of Us'i versioon kuigi ma ei tea, mis see hinna vahes mis sa, kus sa võidad ja kus see sinu kasutegur on seal Ma saan vene juures käia vaatama seda. Sama asja, sa võid lihtsalt poes käia vaatama seda. Hõõrum seda, see on nagu mingi pervert. Lähtsa vaas 2, 4. Aga vahepeal, kui me saadet tegime, siis mul vend sai tõlasta vastu esimest korda läbi. Lõputiitrid jooksid. Ta on seda mängu varem näinud ja kui YouTube'i no commentary walkthrough selles mõttes ammu juba. Mm-hmm. Aga nüüd ta tegi esimest korda läbi ja... Ma vaatasin veist shareplay'ga tema video mängus ka nagu ja hoopis teine asi. Üks asja on seda mängu vaadata, teine seda ise mängida. Mm-hmm. Väga keerukaks läheb ja ma nii palju siit koht üldse ei mäleta sellest mängust. Ja ma mäletan nagu basic storyline, et ma üritan ta nüüd läbi teha. Mul on veel 50 tundi nagu seda... Tee sõndingud mängida, et siis minna edasi. Siin on siuke pisut üle kuu aega. Mm-hmm. No, peaks jõudma. Peaks ka ette võtma selle, jah. Mille? Jätkuvalt. Last of Us'i. Mul on pooleli tee. See on 11 tunni mäng. Jah, aga kus see 11 tundi võetakse, on küsimus. No, tee sõndingu mängimise arvelt. Mm-hmm. Sten ilmselt ei taha elu sees enam Strandingut mängida. ei, minust on hästi tore mäng see et... Nüüd kui see kui ma prood oman siis ma isegi tahaks nagu uuesti proovida seda, aga ma jätkuvalt nagu kardan seda, et ma mängin võibolla mingi esimesed tund aega seda ja siis mäng läheb kinni Me ei tea, ta on kuidagi nii see ongi võibolla vastavalt ja inimesele inimese tüüp või Aga positiivne on see, et Death Stranding pani mind palju rohkem hindama Metal Gear Solid 5, kui ma seda täitsa alguses hindasin. Nii et ei ole halba ilma heata. Noh, nüüd kui ma Death Strandingut mängima hakkasin, siis ma jõudsin nii kaugule, et ma uuesti installisin MGS5 üle pika aja.
et siis ma üritan temaga ka nüüd alustada. Loodan enne esimest juurit läbi saada, sest siis hakkab nagu töö uuesti peale rohkem. Praegu on selline vabama hetk. Mille sa üritad läbi saada esimeseks juuliks? MGS 5. No selles suhtes, et see on story ise on juba siuke 30 plus tundi plus see, et seal on nagu sita kanti avastamist ja tegemist, siis ma arvan, et sa sinu mängustiili arvastad, siis sa ei jõua seda aasta lõpuks ka läbi. No, arvast seda, et ma tahan enne kriisi, tähendab, enne kinod avamist läbi saada ka siis nüüd Death Stranding kursinti veel kolme lõpuks ära teha, kuigi see on mingi 2 tundi, 3 tundi pikka jõud. Siis ma tahan Uncharted selle Nathan Drake triloogi ära teha ja... See on tegelikult kolm mängu. Ja selles on Creed Odyssey lisapakita sinna ära teha. Sa võtad nagu siuksed mängud, mis võtad reaalselt palju aega. Te lähtu vast ka siis, jah. Ja siis Metal Gear. Kõik on siuksed 30-40 plus tundi mängud. Prioriteet tegelikult praegu on see, et mul on Death Stranding läbi saada. Võtta ette Uncharted. Ja aga sinna vahepeale pikida pigem siis lähtavasse. Ja siis juunis alustada siis MGS5-ga. Sest Kojima näge. Julged plaanid sul mõtteks. No. See on selline optimistlik poiss, optimismi on tore näha. On küll, jah. Mulle meeldib ka see. Ma olen väga optimistlik, et esimesel juulil ikka kinod avatakse. Ja vahepeal ei teki uut lainetust, mis tõenäoliselt tekib. Aga no. Aga vabamikrial ka meil miskit on või? Ma olen vaadanud seda The Last Dance Netflix. Jaa, ma tahtsin just ise ka sellest rääkida tegelikult. See on üli äge dokk on see. Selle mõttes, ma ei ole asjaga üldse kursis, et ma ei tea korvpallis mitte sittegi. Ma ei tea korvpallis saaris mitte sittegi. Ma tean, kes on Michael. Michael Jordan ja... Ma tahtsin Michael. Ma tean, kes on Jordan ja Magic Johnson ja ma olen neid nimesid kuulnud selles mõttes, aga... Ma tean, kes on Michael Jordan ja kes on Michael B. Jordan. Aga ma ei tea nendest vaata, kes on võitud, mis auhindu, miks nad üldse mille pärast kuulsad on ja kõik see. Aga see doktor räägibki sellest, miks Michael Jordan on kuulus. Miks ta sai kuulsaks. See ongi minu jaoks on see, et täidab mingi nii-öelda tühimiku, annab mulle mingit infot. Tähegi pära, kes nad on, kus nad pärit on, mis olid nende soovid, unistused, mis iganes. Selles suhtes see dok ise on väga äge, aga ma lihtsalt tahtsin nagu seda, võib-olla seda Jordani kuulsaks saamise lugu nagu sellele viidata, et see on nagu siuke kuidagi geneeriliselt tüüpiline mingi Ameerika teema, et kuskilt vaesest perest tüüp lihtsalt tuleb pushib ennast ja siis on ülemaailma kuulus, et see on... Ja, mitte midagi uut. Oota, kaugus pead sellega? Oskama pead ka, jah. No, oskama pead ka, jah. Aga ma olen vist mingi neljanda või viienda osa juures. Aga mul on sama umbes, jah. Kuule, see on ikkagi üks tund peaaegu on see üks osa, et selles suhtes ei jaksa siin kõiki osi ka korraga ära vaadata. Aga mul on see, et ma sõidan selle kuradi trenažööriga samal ajal ja vaatan selle. See mulle see, ma ei jaksa istuda lihtsalt enam nagu. Siis ma sõidan samal ajal nii, et koduse rattaga vaatan seda, siis on palju mõnusam tegelikult. Jah. Aga ei, see täitsa lahe on ja lahedad tehtud ja ta kuidagi... Tundub, et see on hästi palju sellist, kuidas on öelda... Fluffy võibolla. Sellepärast, et mingi kommentaarid on tulnud toonast, et meeskonna kaaselt, et selles... dokumentaalfilmis on mingi 90% bullshit umbes niimoodi, et ma hakkasin neid kommentaare nagu lugema, kus väga paljud ütlevad, jah, et see on mingi... mudetud selliseks mingisuguseks muines jutuks põhimõtteliselt, et seal on hästi palju reaalse elu nagu element lihtsalt välja jäetud. Mis osas siis või ma ei saa nagu kontekstis? Ma ei tea täpselt, kuna ma ei olegi lõpetanud vaata, siis ma ei tahtnud seda kõike lugeda. Ei, ma mõtlen nagu, et hetkel nagu ta näitab ikkagi, noh ma ei tea palju seal võibolla seda materjali välja on lõigatud, aga ikkagi suhteliselt ju seda, mis nagu... Mis nagu oli? Jah, see on laha, jah. Pistansi vastu võitlemine ja suur viha vaen nendega ja midagi ma olen kuulnud selle Jordani
isa kohta ka, aga ma ei ole veel sinna osani jõudnud. Ma ei tea, kas üldse puudutakse siin seda oma isa teemat. Aga mingit intervju teema või noh, nii palju kui see intervju teema oli, siis see isa ju seal rääkis ala, et kuidas ta nii-öelda pidevalt noh, põhimõtteliselt alavääristas siis Michaelit, et sa ei saa millegagi hakkama ja siis umbes, et tänu sellele Jordan üldse saigi nii heaks ka korvpalli mängiks ja mis iganes. Et kõige olulisem asi, mis see Jordani saad öelda, on see, et sa ei saa seda teha, sest ta tõestab, et saab. Aga ei, selle mõttes, miks te silmad nii kollased on? Aga kõikidel, kui sa vaatad seal mustanahalistel, kõikidel on see silmavalge vanast peast on kollasemaks läinud. Sellel, mis ta oli, see rood... mis ta oli, Rodman või? Dennis Rodman, jah. Tal on minu meest on ka suht sellest kollasem, mis see Sten Michel ütles. Läksid katki. I'm out of here. Me tegelesin omad asjadega siin. Aga nad suitsetavad ju ka minu mõelest väga palju ja eks see kõik ju muudab. Aga Jordani puhul oli see esmapilk. Ma pole Jordanit põhimõtteliselt sellest ajast näinud, kui ta ju noh, noor on või noh, neid pilte ja asja. Vaatan, kes see on. See ei ole Jordan, ei ole võimalik. Sõike mingi paistes silmad ja sõike... What the fuck, et mis juhtunud? Me kõik jääme vanaks. Jaa, aga ta on kuidagi nagu väga veidralt vanane, et siis ütleme nii. Mitte jää. See on tüüpiline, nagu ikka. tüüpiline. Ja no see on kõige tavaline inimene. Okei, see on jah, päris äge asi. Isegi kui midagi ei tea, isegi kui ennast on kui tegelikult huvitasegi isegi need inimesed. Paned selle tööle, see lugu nagu jutustad niimoodi, et sa jääd vaatama, siis see on põnev. Mul selles suhtes... Jordan on piisavalt ikooniline vend ka, et kaasa arvata igati inimest. No, mul pigem on nagu see, et kuna väiksena ma olin väga suur Kossu fänn ja noh, NBA kaardid ja siuksed asjad oli ikka nagu põhiteema, siis see nagu... Mulle on see siuke nagu väga põnev vaadata. Et noh... Ütleme niimoodi, kui võimalust oleks, siis mängiks korvpalli siiamaani, aga jah, ütleme, et siis kuni keskkooli lõpuni oli see Kossu huvi ikka päris suur. Tõsi see on. Oleks saanud. Mis asja? Mis kõigist oleks saanud NBA staare? Iga üks meist oleks võinud olla uus Rauno Pehka. Jah, just nimelt Rauno Pehka. Kus see tuli nüüd nagu? Mis see Rauno Pehka vastu on? Legendaarne mees. Ei ole midagi, siis kõik on hästi. Võt. Selle Tiger Kingi nii-öelda kokkuvõtva osa vaatsin ka ära. See oli ikka päris hea. See jah, veits, ma ei tea. Ühepoolt, kuna see seriaal tundus ise nii dramaatiline ja ebareaalne, siis see viimane episood, kus see John McHale nendega räägib, veits aitas seda asja nagu maa peale tuua, et nad oligi päris inimesed, kes ei olnud hullumeelsed kõik väljamõeldud seriaali tegijate poolt. Et see seriaal suutis olla nii absurdne idiootli, kes või ei mulje, et see ei saa olla reaalne. Siis see John McHale nendega räägib, vaata, et kurat, et tüübi ongi siuks, et what the fuck. Selles suhtes oli see, et see naisterahvas, kes enda käe seal lasi ära küsis, et oled sa selle üle mingi umbes õnnelik või uhke? Jaa, ma olen nagu sulle öeldi, arstid ütsid sulle, et sul on võimalik isegi seda nagu, et sa saad kätt kasutada. Ei, võtke maha. See oli päris huvitav lahendus olukorrale, see on tõks see valida. Kas sa päästad oma käe või sa päästad oma käe, sa ütled, et võtame maha. Okei. Fine. Ei, no, ma saan aru, neil on vaat see mingi meditsiini tasud on seal ikka nagu nii räiged, aga ja. Ma usun, et ikkagi kas või tema palga juures pikaajaline laen oleks olnud üsna nagu mõeldav asi, et oma kätt säilitada. Ma mõtlen, et käsi on nagu miski, mida nagu tahaks päästa vahe pole, mis see summa on, mille sa maksad, aga ütleme nii, et Tiger King oli süksed tegelesi, süksed inimesi täis, et ma üldse imesta, et ta selle otsuse vastu võitis, et okei, see on fantastiline, see Carol Baskini teema, et see tappis oma mehe ja kõik siuksed asjad.
no muidugi Martin, see , mis see oli see , kes Tiger Kingi asemele pärast sinna tuli , see loom või mis ? jaa , see . jaa , see . Vegases . täiesti haige vend , seal näitas lõpuks seda vist või varasemalt võib-olla näitas ka seda lapsehoidjat . jaa . aga tüübid oligi , tegidki Three Way'd kogu aeg , olid mingid biseksuaalsed ja panid kõiki , mis liikus , sest see niimoodi nende abil nagu töötas . This is the way . This is the way , jah , see on The Mandalorian pärast . This is the way . The Tiger King , this is the way . jaa , ei , aga praegu räägivad sellest , et nad tahavad sellele mingi lisaepisoodi teha . ja nüüd siis Netflix ja ESPN , kes selle tootis vist selle , levitas , põhilevitaja oli selle Last Dance'il , räägivad ka nüüd lisaepisoodides midagi et üldse ei imesta muidugi Last Dance saabus nagu väga heal ajal , sest kogu maailma sport , eriti USA sport on kinni pandud ja nüüd tuleb välja sul kõige eepilisem spordilugu üldse . Noh , selles mõttes see inspireerib lihtsalt , pole midagi öelda . aga mis veel inspireerib , on kindlasti Rick and Morty uued episoodid , mis on Netflixis , viimane on Netflixis üleval . mina alustasin selle nagu esimesest hooajast vaatamist . Ta on nagu sihuke heas mõttes jabur ja sõge . oota , mida , see on esimest korda nagu ? jah . Ma olen varasem . That's different . ei , see on äge , see on äge , see on . siis ma tahan jooksvalt kuulda sinu progressi , mis puudutab Rick and Mortyt ja sinu jooksvaid arvamusi , mis puudutab Rick and Mortyt . kallis päevik , episood 3 . hea . mis just juhtus ? hea . ma ei saa midagi aru , aga püksis on veidralt kihelev . ei , see on sihuke piisavalt palju mindfucki on ka seal , aga see on nagu naljakas . jah , ta on , jah . selle kohta ei saa midagi öelda , et alles siis , kui kõik ära vaadatud . seda ei ole nagu palju vaadata , siis 20-minutised episoodid lähevad jumala kiiresti tegelikult . palju seal ühes hooajas neid osi on üldse ? Nüüd on vahepeal nüüd vähem olnud , aga ma vaatan . asi on selles , et nad tahavad teha siis järgmise hooaja , mis on siis viies hooaeg ja Dan Harmon nagu rääkis ka , et tahaks teha niimoodi , et oleks üks hooaeg üldse kuus et mitte üks hooaeg kuus , vaid üks episood kuus tähendab et esimeses hooajas oli 11, teises 10, kolmandas 10 ja neljandas on kokku 10 No siis mul esimest hooaega enam väga palju polegi vaadata . Ei ole jah . Sest need tõesti läksid väga niimoodi nipsti ja ongi osa läbi . sest neljas hooaeg on põhimõtteliselt ka kohe läbi , kahe nädala pärast siis või kolme nädala pärast siis vaatan , 24. mai tuleb 9. episood ja 31. mai tuleb siis 10. episood aga ei , nad on ägedad tõesti , see on fantastiline ja ma ise hakkasin seda Solar Opposites'i ka vaatama , mul on 2 episoodi vaadata veel mis on siis Justin Roiland , kes on see teine looja , Rick and Morty juures , uus seriaal mis on väga äge , see on , ta sarnaneb Rick and Mortyle väga visuaalse stiili poolest , huumori poolest , ilget tropp , ilget vastik , see on umbes niimoodi , et kui verine saab üks seriaal olla , animatsioon jälle samamoodi mingid tulnukad satuvad maale ja tahavad sealt ära saada ja üritavad siis inimeste sees nagu hakkama saada sisse sobituda , aga see on hästi , hästi paksu kosmose see animatsiooniga värk oli ka seal Final Space või ? Final Space just , ma tahtsin öelda Last Space , aga Final Space ja see minu meelest on ka nagu sihuke Rick and Morty stiilis sihuke esimene hooaeg mulle väga meeldis , teist ma ei ole veel vaadanud teine on sihuke okei okay. Ma ei tea , võib-olla sulle meeldib , mul pigem oli see , et ta on juba sihuke veits välja venitatud või aga põhimõtteliselt sihukeses ulmes ongi praegu nagu võtaks seda ette kohe , oleks ka Rick and Morty , Solar Opposites ja Final Space on päris hea kombo , mida praegu vaadata kindlasti vot , ega ma siin jah , rohkem nagu ei olegi vot ja nii ongi ja nii on nii on , tõmbame joone alla või ? sai nagu mölisetud küll , sai nagu siin mulisetud ja plärisetud ja jutustatud ja . kui palju ? 2.5 tundi peaaegu .
No selge, ega siis muud ei olegi, kui tõmbame selle joone alla enne kui hakkab jälle lohisema. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal, kirjutage podcast@level1.ee, ma sel korral vaatan postkasti tihedamalt. Aitäh, tšau! Tšau!